kihawmhawmte hawmhawm lai nin mate, Topa min phatna lam paito nin. Tuni a Sabbath thupha hong musak a, mi tampi tak Sabbath-te zang nuam napi in a zang thei lo a om kawmkal ah ei teng tunin Sabbath hong zangsak i biak Topa min i phat masa hi. Amen. Topa minthanna tang masa ta hen. Amen. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Topa in a Sabbath thupha hong buak kim ta hen. Amen. Topa min phatna nei ni. Jesu ka lungsimin ka deih, hong hehpihna nakpi-in ka ngen. Bass, bass. Khawhsa zong ngak buang hi veng mataw, hih ngak zo kei leng lem lo ding, ngak kekai ni maw. Dam hi ne ci ei. Music pute a van a leplep laitakin ah en pang ni na. Bang hanga ei Seven Day ten mi pawl dangdan a praise and worship bawl lo cih dan mata i lungsim khawng kha hiam, khangnote. Pawl dang khawng a kikhawm leng Satan gual lel in tai ta, hei! Ci ziahziah maw, nop ci mahmah hi ve. A iang ei pen tua dan hi lo mate. Sun hunpi khawng a pen pai khian khian, pai khian khian. A iang i up dan san dan zong kibang lo, aina i biakpiak dan zong kibang lo, i nipi i sapi tan dan zong kibang lo. Bang hang hiam cih leh tanglai Israel mite zong Pasian in ah teel tuam, teel tuam ngiat a a teel ahi ve. Midang tawh kibang lo ding. Ei Seven Day zong tua dan mah aina midang tawh kibang lo ding. Mi nek bang ne lo ding, aina mi dawn bang dawn lo ding. Pasian in ah tua ding a hong teel hi. A telsiam in Topa'n thupha pia ta hen. Amen na ci sam ve ua guai. Thanga tuak kei siang e. Sen Peter hia. A bass lamten hong delh nung ci. Ei na paipai lel nia. Keyboard tawh na paipai lel nia. Kisam khat om dan hi tua kina. Zan ni pen a bass na sit lo kha e. Zangkuam U Nok Pak deihna khempeuh a kicinna lawmpha Jesu nei ing. Tha ngah mel kei veng aw guai, a ding thei khempeuh i ding dia. No zong tha ngah tuak hong sa keng, ding leng tha ngah ni mate. Topa min phatna deihtakin nei ziazia ni. hang hoih zaw hi, i Topa hi, i phat Topa hi. Amen. Amen. Tuni in i Topa min phatna nei lai ni. Lamdang ka Topa. Ka theih ngei loh lungnopna ken ngah khin zo tang, leitung in hong piak theih lung loh nopna. tawh ki-ap ni. Topa, na lamdang hi, na vanglian hi. Tuni-in ah na tate ka hihnate uh Topa, a thakin ah lungdam thu kong ko uh hi. Na ni siangtho ni-in ah Topa, na biakinn siangtho sung hong pai hi ung. Ka hihna bangbang un ah Topa, nangman hong sang in, hong pua in, hong zun in. Tuni mahmah in ah na minthanna le Topa, na hoihna, na vangliatna, na tanote nuntakna kimah nong kilatsak nang Jesu min tawh nangmah khut kuang muan uh zawh kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Happy Sabbath ci-in ah nuhset masa hi. Kal khat sung tawntung i sepna i bawlnate ah Topa'n gualzawhna hong pia bek tham lo-in ah i cialpihte zong mate cidam in ah hong gualzawhpih in ah tuni Sabbath ni siangthote cidam a hong musak kik thei i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Masa in ah Lai Siangtho simna hong nei ning. Late 116, a neu 12 pan 14. Topa hong piak hamphatna khempeuhte hangin ama tungah bang pia kik ding ka hi hiam? Keimah in hotkhiatna hai ka lamto ding a, Topa min ka sam ding hi. Ama mi khempeuhte mai-ah Topa tunga ka kiciamnate tu-in ka tangtungsak ding hi. Lai Siangtho simnate i tan ciat adingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A masa in ah Pasian min phatna Siamah Langman tung pan i sam ding a, tua sungin ah sumpi donna hong neihsak dingin ah Nu Lam Nu le Ngai Boih. Tua kikal sumpi donna, sumpi apna hong neihsak dingin ah Sia Kim San. Tu-in ah sumpi dong dingte le lasa dingte a sam hi ning. Lei-ah muan ding om lo cih tawh Pasian phatna nei khawm ni. Lei-ah muan ding bangmah om lo, leitung nate bei ding. Lei-ah i muan pente sia in, vak bangin vul pah thei. Topa a muan a koihte in zong bei ni nei ngei lo ding. Topa kulhpi a neite in zong a tawntungin bei ni nei ngei lo ding. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka neih loh man hi kei e, na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kia na hi. Na muanhuaina thu kin sang na e, nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Mihing a muanna koihte le leitung hauhna muangte, ni khatte buai in lungkham ding, a muanna uh bei ding. Leitung nate sia thei lo om kei, vak bangin vul pah thei. Topa bang muanhuai dang om lo hi. Suangpi bang kitangtawnin ling ngei lo. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka neih loh man hi kei e, na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kia na hi. Na muanhuaina thu kin sang na e, nang kong muang hi. Topa nang zaih ding om lo. Lei a pelh ding bangmah om lo, a kip bangmah om lo. Leitung a thupina tawh mang ding etlawmna khempeuh tawh, Topa aw, nangmah kong muang zaw hi. Nang a muanna bangteng sang muanhuai zaw. Lei a muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka neih loh man hi kei e, na muanhuaina ka muh man. A bei thei lo, a mang thei ngei lo, Topa nang kia na hi. Na muanhuaina thuk in sang na e, nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Na muanhuaina thuk in sang na e, nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. I phat Topa in minthanna ngah ta hen. Sumpite amen. Itna, minthanna hong zawnna tawh kidim ka nuntakna hong kem Topa Pasian, tuni in Topa nangmah Sabbath ni siangthote ah nangmah min phat dih, nangmah bia dih, pai dih in kong pai laitak unah, kote pumpi guak bek hi loin Topa nangmah nong piaksa thupha tampi takte sung paninah kote phalzah ciat na gam lei, na lei le na min a dih, na pawlpi a dih Topa kong ap kik uh hi. Hih sumpite thupha hong piaksak in, a khia mimal kim zong Topa thupha hong piaksak inla, mailamah nangma gam le nangma min a dih in a tamzaw, a picing zaw in Topa a khia zo ngiat ding zong sepna bawlnate ah Topa thupha hong piaksak in. Hih sum a kizekna, a kizatnate zong nangma minthanna le na gam a zaina nangman hong suaksak ngiat ta in. A kikepnate ah zong Topa nangmah in patau kangmei, guta buluhte tawh kipelin, bek tham loin Topa nangmah in sum siangtho, sum manpha a nong sansak ngiat ding lunggulhin, ka Topa Jesu min suangin hih sumpite nangma khut siangtho sungah apin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Pasian min phatna hong neihsak siamahnu tung hi ta leh, sumpi apna le donna hong neihsakte tungah lungdam mahmah hang. Tuna Pasian min phatna lamah i pai kik ding a, Pasian min phatna hong neihsak dingin a Sia Eddie Mung a sam hi ni. Lungdam hi. La lui mah bik ngiatngiat ni maw. Sa un sa kikkik un ci a mate. Det ciang ci second zekai ni teh ci sa khawm ni. Siansin thunau bangin sang le, lailung muanna kicing hong pia. I kha a ding bek hi Topa' u nu le nau mawhna hong sawpin, lungmuanna le tawntung nunna hong pia ding. Nang zong hong ngak lai, tu-in zuanin sanggam, den ciang ci se ken zekai nite. A lian a neu ci om lo a, a zawng a hau ci om tuan lo. A teek a khang ci om lo, mi vom mi kang ci om lo. A itna kicing i Topa. Hong pai u nu le nau mawhna hong sawpin, lungmuanna le tawntung nunna hong pia ding. Nang zong hong ngak lai, tu-in zuanin sanggam, den ciang ci se ken zekai nite. A leitung a lungnopna zongin Honpa phawk lo a na om leh, lungmuang tang na cih kal hong pai pak kha leh maw, bang na lawh diam tun ngaihsun in. Hong pai u nu le nau mawhna hong sawpin, lungmuanna le tawntung nunna hong pia ding. Nang zong hong ngak lai hi, tu-in zuanin sanggam, den ciang ci se ken zekai nite. Topa minthanna tansak ta hen. Aw hoihtak le lamal hoihtak tawh Pasian min phatna hong neihsak Sia Eddie Mung tungah lungdam mahmah hang. Tuna i thugenna hong neihsak dingin Siapa Sia Mung San a sam hi ni. Hello. Okay. Hello. Tuni, hello, check. Tuni Sabbath ni hun nuam tak mai hong ngahsak a, kicinna nei lo hi mah ta se leng, a hoihna tawh hong makaih in, a hoihna a thupitna hong musak zel ahi i biak Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Lungdam mahmah hang ei. Thugen, kei a dingin thugen tawpna pen nihna hi ding a, hih thu tawh kisai, hih hun tawh kisai. Tua khit ciangin mai Sabbath ni ah, Sabbath ni ciangin hih mai munah hun khatvei zangkhawm leuleu lai ding hang a, Topa'n limsak a leh. Tua ciangin a Mangmuhna lian 25na sunga kamsangnu i hilhcianna, hun nunung kuana nungak siangtho a hai nga laka a kihel dingte thu sin ding hang a. Tua ciangin zing den ciang zan ciangin Agape ah, zing sun zong Agape ah, ciangin zing zan pen hih tak i kim a biakinn khat om hi leh kilawm. I gei a tua taka hi in cin. Tua ciangin Puchong Fellowship cih khawng, ZCF Kanan cih khawng, ZCF cih khawng, ZBCM cihte khawng in hong sam in ah, a biakinn uh hih lam hih lam ci mengmeng thei kiang in ah, Kawl Tahan lam le Melpi Rawta lam khawng ci thei ziau in ah, in tuate a hun zang ding in Topa, sorry, lawmten hong sam ahih manin ah, Tua lai munah pai ding inah a mante inah hehpih takinah nitak ciang gen mangngilh kha leng ka phawk laitak hong gen ding inah a mante in tha hong pia un. Tua tha nong piakna unah hih pawlpi min phatna hi ding hi, telsiam ni mete. Aw, a siapa uh tha pia hi lo maw, hong ci liailiai ding uh hi. Hong ci liailiai ding uh hi. Tua ciangin a tha hong pia un, kei a ding hi lo, no a ding hi cih nopna hi. Aw, ZAC pawlpite thupi tak ei. A siapa uh naupang khat ahi hang a hoih khol lo a mel bang. A hang tha pia kei uh hi lo maw, hong ci ziau ding inah i pawlpi pen min hong pumpi muh ziau ding. Kei bek nong paisak valval vua le bel, aw, hong ci ziau ding uh ahi maw. Ken, tua cianga i gen nop pen tel ni ei maw. Khangnote zong kithuah ngeingai ni inah zingzan ciang i bel amau lamah giah nang hong vaihawmsak ding hi le kilawm in cin. No bel na kileh kik ziau uh ke. A zingzan ahi zo kei phial zong e, zingsun bang maw. Zingsun khawng bang khawng ahi zong. Tua ciang Puchong Fellowship khawng ahi zong le, February ni bangzah ni le, Sunday ni sun khawng mah hi ve aw. A hunpi khawng pia uh inah tuate ah tha kipia ni, kinusia kei ni ci inah, kizon om hi hang e. Nakpi takin lungdam ing, i hun thum tak hi inah kithuap to ahih man inah, gen zalzal ni inah i hunte sausak lo ding hang a. Tua ciang inah tu zingsang inah thu poimawh mahmah, Khristiante inah hih lai kong pai cianga gen loin ciah kei ning ei ka cih leh, mun pawlkhat ka painate a tamzaw ah gen ngeingei, ka gen ngeingeina mun, ka gen ngeingei zel sermon gen lo a ka ciah, san loh hi zaw mai sermon tua, tuni inah gen ding hang a. Tua leh tua i thulu dinga kong telkhiat pen, i thulu dinga kong telkhiat pen bang hiam cih leh, hih lai munah Tapidaw nuntakna a, a haksa pen tua a gen ding hi hang. Tapidaw nuntakna a haksa penpen thu gen ding hang a, pawlkhatte in a haksa i sak kibang lo ding hi. Pawlkhatte in a haksa pen teep le muam khawng hi deih ding hi. Ahi hangin i gen dih bang hiam cih leh hih bangah a kimu thei si lo, muh theih lah hi si lo ahi hanga i pawlpi khantohna a dalpi penpen tuni inah gen ding hi hang. Hih hangin i pawlpi nakpi takin khangto thei loin, khangto mawh mahmah in, i pawlpi a nop ding zahin nuam loin, a khantoh ding zahin kikhangto lo hi. Tua ahih manin ah tuni inah naupang no khat ka hih hangin thugen dinga nong sapna uh tawh kizui-in kuamah maitang zahtak setset om se lo inah hong gen giapgiap mai ding ing a. Tua ciangin ah, bungsan khauh tak ei, thu ngen nawn dah aw nong cih ua le lah a kiciah baih hi mai ven cin. Hangin tua nong cih liang ding uh bel ut kei ing inah. In khauh tak ei i cih a leh zong, a bangbang hi leh an tak i nek hun hi ta hi. An tak i nek hun hi ta hi, okay. Ciangin ah pawlpi khantohna ding a dalpi khat om hi. Pawlpi khantohna ding a dalpi khat om inah, hong kikhawm ngei lo le a kidaithah, a kizang ngei khol lo, Sabbath ni zong kikhawm ngei khol lo, teep le muam khawng a zang, zu khawng a dawn kiaukiau theite inah pawlpi khantohna hong dal dek lo uh hi amau. Amau dal lo uh hi. En ni aw, mawhna nam nih om hi. Mawhna bel nam tampi tak om inteh, ahi hangin tuni a hih i sermon tawh kizui inah, tuni a i thulu tawh kituak inah mawhna nam nih om hi. Mawhna nam khatna pen bang hiam cih leh, ka battery bei tai ve maw. Mawhna nam khatna pen bang hiam cih leh vantungah Satan i mawhna a kimu thei lo pen hi. Hong kipatkhiatna kimu thei lo inah hih sung pana hong kipankhia inah. Satan inah sawtpi tak a, a mi hong khawm kawikawi inah tua hong kipatkhiat lianna pen a kimu thei lo, sung pana hong paikhia mawhna hi. A nihna bang om hiam cih leh Eva inah singgah a nek a va lawh a, a va peh pen kimu thei leuleu hi. Mawhna nam nih om hi. Adventist sungah zong nam nih om inah, hihte gel koi zaw inah i pawlpi nak suksiat zaw hiam en lai ni aw. Tapa taimang thu en leuleu pak le hang inah a nau zaw pen, a nau zaw pen a kimu thei mawhna hi inah. Okay, lai pak ni aw. A nau zaw pen a kimu thei mawhna hi inah. Ciangin a u zaw pen a kimu thei lo mawhna hi leuleu hi. A nau zaw pen zu khawng dawn inah, i om mang e, i muh dan hi ziau lele. Tuzan hih sermon, hih taka gen man khang inah, a nau zaw i mawhna pen a kimu thei hi inah, a u zaw i mawhna pen lungsim tawng pana hong paikhia, muhdahna, hazatna, huatna nei hi. Hih gel ah en leuleu pak leng, hihte gel mawhna ah en leuleu pak leng, a kimu thei mawhna. Tui i gen zong om in cin, hi takah i thanemna zong om in cin, zu dawn thei, tep le muam, guih thei, kham thei, zang theite ci mai ni, a kimu thei zaw hi in ah, tua bel amah i, amah tua pen koih leng, a kimu thei lo zaw hi mawhna, sungtawngah kiphatsak, kiletsakna, hih sungtawngah hazatna pen kimukhia hak mahmah in, hih pen piangthak hak mahmah hi. Topa nang hopih nget ta hen. Hih pen maw piangthak hak mahmah, ama mawhna la kimu thei lo, mi mawhna la muh cih taka muh in ah, hih pen lauhuai mahmah in, hih zangin tu-in hun nunungah pawlpite Satan in nakpi takin hong nuai hi. A zu dawnte khawng zong kei bang ka zu dawn lai a, dawn in ah, a kizong kikhawm lo pah lele, ei lo a biakinn paipai thei lele, mi kikhawmkhawm thei lele. Zaitep lai khawng a zong kikhawm in ah, a mailam a kitu nuam lo lele, a nung khawng a kitu lel in ah, pawlpi kinawngkaisak ngiat lo e. Ahi hangin pawlpi sungah i kizat ciangin, eima sungah bang hiam maw kiletsakna hong om lian ciangin tua in ah pawlpi nakpi takin effect hi. Tuni in ah pawlpi puahpha dingah hong sap na hih mah bangun, hong kisam thei zelin hun khat le nihte ah ka pai ma-in bang gen ka hiam cih leh, kei pen Lai Siangtho zang zong kah lo ka hih manin, Lai Siangtho sung thu thuk tel lo ka hih manin, effort bawl nam hi lo ka hih manin, pawlpi thanem a puah hi ing. Tua manin ah, tui kiphum ding khawng tampi tak a ngah dingin lamen kei un ci khol pahpah hi ing. Tua tungtawnin tu tungin zong hih lai munah nong sap mah bangun ah, hih a thanem pawlpi tha a pia ding hong pai ka hih manin ah, maitang zahtak om loin tuni in ah, hih a nuai-a zaw thu tawmcik khat en pak ding hang a, tua ciangin Topa'n hong hopih ding a, hih i pawlpi in khantoh lam manawh ding hi hang. Matthew a lian 5, neu 43, 45 panin ah, note in na vengte uh na it unla, na galte uh na mudah un ci-in a kigenna thu na zaksa uh ahi hi. Ahi zongin ken note kiangah kong gen in ah, na galte uh it unla, no hong bawlsiate ading thu ngetsak un. Hih hi ei, tapidaw nuntakna haksa penpen. Ahi na guai. Love gift hong pia te khawng bel, Topa, thupha na piaksak in aw, ci el baih lua. Ahi hangin committee na khawngah hong kap piante a dingin ah, Topa, ka sanggampa maw, ci ngang aw bel haksa mahmah hi ei guai. Ahi hang mihing kihi mawk hi ven. Ahi hangin ka gen nop em cih leh tuni in ah mungsan in a zawh loh thu le a tuah loh thu gen ngei lo hi. Biak Pasian minthang ta hen. Kei tuah khaksa tungtawn kihanthawn ing hiang. Tua hi leh vantunga om na Pa uh tate na hi thei ding uh hi. Bang hang? Galte it theih ciang hi pan e. Ei hong bawlsiate, ei hong langpan pan hong gen siasiate khat deuh ah i kimuh ciang zong nop khol lo hi ei guai. Akgul uh bang kinohset loh ding la hi lo. Kinohset leng la i khut tum leng va thei ding dan te bawl la hi si e. Buaihuai mahmah. A tua lai teng Topan zong hong zang taktak thei lo pah lian hi. Ok, pai ni le aw. A haksa penpen in bang hiam cih leh mawhna kimaisakna haksa penpen hi. Hi haksa penpen hi. I kam in bel e gen lele. Cia bang si zong phawk nawn lo dan khat a om e, ei hanga tawmcik kici kik bel e, nunga pen thaksuah kik zel e. Meima a dam dektak pen kithak liam kik zel e. Mong, phungzi lutawlte khat in nunga a genna khat ka zakna bang hiam cih leh, maisak i cih in pen mangngilh cihna hi lo hi ci. I maisak hang kimangngilh lo hi ve guai. Delete theih hi lo hi ven. Gentehna in ah, kei khasiatna nei, Sia Bung Boih tungah khasiatna nei kei ve. Ua hun lai-a, aman, bangci dia ka phone hong laksak, ci mah bang ua khat hi gentehna. Tua pen ken maisak e. Ahi hanga, maisak kei ci mangngilh. Sia Bung Boih in ka phone hong laksak ngeina le, a thei nawn ngiat ciang ci mihing, mi hai lo bawm ngei lo ve. Ahi hangin a maisak khiatna in bang om hiam cih leh, a thakin ah i lungtang hong nasak kik phial zong, a nunga pen tawh behlap not lohna hi. Topan telsiamsak ta hen. En ni aw, hih thu maw. Ok, hong pai dingte zong pai zel lai in ah i ngakngakte hong tung ta uh e. Nakpi takin lungdam hang e, i paisan ding pa maihsa lua ing in ah tawmcik ngak bawl pak ni, tutna kigolh sung. Tawmcik ngak bawl pak ni. Kapno la ka lamet ngam loh thupha, ka san ding kilawm loh thupha pen sapak zal ding hi a leh. Sa ni, pai vo. Sapak ni. I hun bel nitak an nek ma khawl ding hi lel ei. Na makaite, pai hen la. Haksatna le na na ten king tawh ci la. Ki ong tul in ang kigual bang hang hiam cih leh hih sermon pen poimawh lua mahmah ahih manin ah, i vekpi in zen deh i hih man hi. Lungdam a ngei leh. Hello. Hello. Makaite tungah lungdam hang in a, hong khonung tunte, CD hong tungte, i kingak kawmna in ah, la a sa pak hi hang e. Hello, check. Hello. Okay. Okay, a haksa pen pen in ah, mawhna kimaisakna pen hih pawlpi khantohna dingah a haksa penpen, Khristian nuntakna ding a haksa pen khat hi. Siang gen leng maw, kivom giugiau tek lele siang gen a. Ua lai-a pen meeting nang tua cih leh ka ding pah lian ding hi cih khawng e. Ka din loh bel lungduai kisa tak ing cih khawng e. Bang nge maw, numei meeting na khangno na a maw, group khawng pan a maw, pawlkhatte group left ek cih khawng e. Okay, zahtak nei het lo in ah tuni in ah Topa bek zahtakna tawh le deihsakna tak tawh Pasian mai le mipite mai-ah tuni kicing lo pen hong gen kha ning ei leh. Okay, vukkhal om in ah, hih vukkhal pen gentehna in ah, nang hih na omna mun ah tui dawn ding om lo e. Tui dawn ding om lo ahih tak ciang a na dangkeu hi. Ciangin tui duh na hih tak ciang a tui om loin vukkhal bek om hi. Ciangin tua tui pen, tua vuk pen tui suah in ah dawn nuam na hih tak ciang a na hih ding bang om hiam cih leh na gei-ah sek om ding hi. Tua sek la in ah hih vuk pen sat lecin dawn theih in om lo ding a kitam ding hi. Dahhuai mahmah hi tua pen. Ahi hangin ah lungduai takin ah tua pen ngak bawl in ah ni hong suah ding ngakin ni ah pho lecin hong tui suah ding a tua in ah na dawn thei pan ding hi. Awle i lawmte ahi zongin ah i kitelkhelhpihte ahi zongin ah leitung vai takin gen mai leng i galte lungsim i zawh nang a lian penpen in ah amau i khelhna gen a ei manna theihsakna hi lo zaw in ah ei man zaw, sorry, ei man zaw mah napi a kei khial zaw i ngei cih a va den kikna tawh i lawmte lungsim kizo mahmah hi. Tua pen ka tuah khitsa hi. En zel ni aw. En zel ni le aw, sorry lo ei. Ciang e bang lai hiam cih leh hi takah ZAC pawlpi mite pen i mit le i kam pen thautang hi leh kua teng i kap khin ding hiam? Nopakna ka Mangpau. Khangnote, nupite, papite, i mit le i kam pen thautang hi leh kua teng i kap khin a, kua teng i kap lum khin tam i vekpi in ah tuk phengphang khin phial mai ding hi hang. Le, ngaihsun ni aw, i kam hangin ah nakpi takin mite na sa hi. I kampau khiat thak, ahi hangin bang ci ei ta, i lak kik theih loh bang om, i kampau sa le bang, i hun beisa pen i lak kik theih hi nawn lo a, poi mahmah in ah, gentehna in ah lawmte khat tungah kam hoih lo ka va pau khakna pen ama lungtang na mahmah in ah kisik kikin ka va thum ngial hangin ah hong maisak mah hi, ahi hangin tua kammal pen ki-delete thei nawn lo leitung pan. Khat veivei khawng e, a om muan khawngin a na ngaihsut kik hun om mahmah ding ahi maw? Hih in pen nakpi takin hong susia hi. I kam pen thautang hi leh kua teng i kap lum khin tam? Vangam tawh i kinai hiam? Hih pa bang a kam pen pistol ahi ve. Kam pistol hi in ah, i maw, thu gen le mi kap bekbek, mi kap bekbek hi mai ei pawlkhatte. Meeting le zong mi kap bekbek, mi kap bekbek, a tawpkhakna ah hih pawlpi hong khangtosak thei lo mahmah khat bang om hiam cih leh Sabbath school khawngah et theih loh nei pian. Kidawng nuam pian, kawi nei pian khat, khiatna nei pian khat a kidawng zel. Tua hong om toh lianlian ciangin ah hih i pawlpi in thuak in ah, nang hi lo zaw in ah hih i pawlpi in thuak in, tua pawlpi i thuakna hangin ah nang le na innkuan tungah thukhenna hong tung ding hi. Topa na hopih nget ta hen. Khristian innkuan zong gen man khang in ah, KLAC i gen man le gen ni in ah, tua tengah zong tampi tak hong kihel to ding hi. Hih pa phadawm lai, a kam pistol hi in ah. Hih pa lawng guk nei. Lawmte khat in ah, ka nungakte khat uh a sam Yong piong e. Amah na ka Kawlpau. A yong piong e. A zong piang. Ina, tua pen lawmte khat hong dingto ina. Kei ngaihsutna bel ama sam ahih tak cianga nungak hi ina, zel bung 10 bang nuh a, hi ahi cih tawh veva zong ama thu e. Kei tawh kisai lo, kei an vaksa hi lo e. A lawmte khat ina ngaimawh kei e. Nawngkaisak kei ahih tak cianga hong dingto ina, Topa piaksa a vom a hong piak pen a hiang i tawh a ci ciah kap sese e. A nang na nan vaksa maw? A nang bang tawh kisai? A ut a leh hih lamteng a mettol ke. Mi nunah i buai luat manin eimah kha lamah i that thei kei hi. Ken maw, ka nute kiang bang gen ka hiam cih leh maw, ka sanggamte kiang ka diakin ka inn sunga ka sucite uh hi mai. Numeite gen ka hi ve. I pawlpi mite in Sabbath ni a awt vawle lo kuan ka hi hen o. Nang gen nang thu om lo, nang kikhawm ziau in hi ziau lele. Hi lel lo maw guai? I pawlpi mite in voksa lei hen la ne hen o. Ei, ei, leng bang ci, voksa ne khong a ta, voksa ne, hi na maw, ala, ci ge e, phamawh lo, amau ne hen o, en i nek loh ding thupi ziau. Midangte le Jesu bang cianga kizom hi lo zaw inah, nang le Jesu bang ciang kizom tua buai zaw o. Mi lawm kingai khong, mi zi neih vai khong buai e, Seven Day te maw. Ka zi neih vai a bang maw, mi nak buai lua. Alicia te bel na buai lua na lamen ning inah. Le zen mete mungsan, tua tawh kiteng me ci, a ka u le vok tawh ka kiteng te. Kei thu e, kei thu e. Amau tawh bang kisai. Ka u le mopawi, gulpil rin kawmsa in ka bawl ke. Amau tawh bang kisai. Ka genna bang hiam cih leh maw tuni inah e, ei i buaina le i pawlpi khantohna dinga hong nak dal penpen inah mi nuntakna i buai luatna hang hi. Amau innkuan mahmah bus lap lo phadeuh. Amau innkuan mahmah bus tungah tutna nuam tuh phadeuh. Sanpiuh kihawm le a sa tuh phadeuh. A nang tuh in, nang tuh lo in aman tuh hi ziau lel. Nang kikhop lap in aman lap lo hi ziau lel. Man hi ziau lel da ve. Balu ti le. Topa'n hopih ngiat ta hen. Hih ai maw a poi penpen. Hih hangin ai maw, AY khangno a khantoh ding zah a khantoh lohna, Sabbath School te department tuamtuam, pawlpi khempeuh a khantoh theih loh penpenna pen eimah buai lo inah mi ah i buai pahpahna hang hi. Tu inah na buai nawn kawh. Kei lawmte hong ci zel e, tua dan hong gen thei zel e, tua dan tua dan mi ven hong ci zel e. Kilawm kei mai mete, mah kei, mah thu hi. Ei mainawt ni hi zau zel hi. Halleluiah. Ei innkuan in mainawt ding, Joshua le innkuanpihte bangin, Caleb te innkuan bangin a mainawt ding hi a. Awle, hih lai mun ah bang hiam cih leh, American Civil War lai inah, American Civil War inah nakpi takin hong kido uh hi. Tua ciang inah, tua lai mun ah bang om hiam cih leh, pastor khat om ahi ve. Tua pastor pa pen, Pastor Miller hi inah, nakpi takin ah Pasian lamah kipia in, hih hun laitakin ah aman pawlpi kem hi. Tua ciangin ah pawlpi a kep laitakin ah a langpang mahmah khat om ahi ve. Amah a huiphan den, amah a kankuat den khat om ahi ve, tua pen Mister Wildman a ci khat om hi. Tua ciangin ah pastor pa i gel khempeuh langpang ngiat e guai. Pastor te i gel khempeuh, tua ci zaw leh hi den kei mai. Tua ci leh ci den kei mai e. Pastor Miller in zong thei inah, Pastor Miller in zong haksa sa lua e, buaihuai sa lua e aman zong. E zong khat veivei ciangin ah hong kido lua leh e, hong kilangpan lua leh awlmawh khang i cih sam hangin maw, hong thih kha veve hi, hihte pawl inah. Bang cia leh, aw, hong awlmawh taktak ei cia, kei bang ka omdan leh hong kiphuahtawmsak leng e tawpkhakna ah. Ka hihna lopi, ka kampau lopi hong phuahtawmsak leng khat bangbang hong gensiam sia nuam lo mahmah. Ahih tak cianga hong gensiat nang la thei loin, bang ci gensiat, mungsan a haidan, a mohnekna, a omna nusia hi sia. Pasal hi zaw mah lai, numei le pha ve. Pasal pipi kam tam mahmah zong om lai hi a ngei guai. Pasal pawlkhat ka kithuahpih pawlkhat ama gen leng midang gen siasia, gen siasia. Aw, numei in na piang lecin dahhuaite in cei maw ka ci om hi. Hihte i zi le tate hong hehpih huai sang a inn sungah phunphun luilui bei unteh. Kei maw mi phunphun kei a om thei lo, puak kham nuam hi zia. Hehpih huai sang. Ok, Pastor Miller pen nakpi takin ah Mister Wallman in ah hong gensia den kei in ah, hong gensiat siat ciang in ah na sa mahmah hi Pastor Miller in zong. Ahi hang a tawpkhakna hi Mister Wallman pen bang thu piang hiam cih leh amah pen dalan na hi gige e. Dalan ahih tak ciang a amah pen kumpite in ah amah khailum ding hi ta. Man ta. Tua thu a theih lian ciang a Pastor Miller in ah ka galpa kikhailum ding hi. He, he, pha e, siate a lang panpan ci lo hi. Siate hong langpang den kei, a pha ve, a lunggulh a ngah ta ve ci-in ah lungdam het lo in ah bang ci hiam cih leh a khe tawh tai 60 hong pai hi. A khe tawh tai 60 hong pai in ah kua gei hong pai? George Washington kumpi, sorry, galkap mangpa kiang hong pai ahi ve. Bang ngen ding hiam cih leh, George Washington aw, galkap mangpa aw, kei pen pastor khat hi ing. Pastor khat tawh ka hihna tawh kizui-in na hehpihna kong ngen nuam hi. Hehpih takin ah ka lawmpa zing ciang a na khailup ding pen uh a mawhna maisak in ci-in ah kong thum hi. George Washington in ah a thu kan ta. Na lawmpa bang hiam a min, tua hiam ci-a a kankan a tawpkhakna a lu hong pe hi. Pastor pa aw, na pastor hihna hong zahtak mah ing. Ahi hangin ah na lawmpa ding a nong ngetsak pen kong sang zo kei a, kikhailum veve ding hi, a mawhna lian lua mahmah hi ci-in a gen hi. Ci a lawmpa, tua galpa pen khailup ding a ngak ngeingei ta. Mister, hi lo, Pastor Miller in bang gen? Bang e galkap bupa, bang e na gen? Na lawmpa e ci e. Na lawmpa a dia nong thumna pen kong letkhan zo kei hi ci. Ka lawmpa nak hih kei lua ci e pastor pan. Ka lawmpa dia hong thumsak nak hih keng ci ta. Tua hi leh George Washington in bang gen hiam cih leh, bang e na gen? Na lawmpa hi lo kua, na pa maw, na sanggam maw ci. Hi kei, ka galpa hi ci. Lamdang sa leh Washington in ah, mite maw hih lai munah hong pai, hong thumsakte, a sanggamte, a nu a pate, a tate uh, a pate uh, a lawmte uh a dinga hong thum pahpah uh a, galte a dinga hong thumsak ka khat bek theihna hi. Hong pai dih ve, pastor Miller kiho kik dih ni. Bang hangin na galpa a dingin thumsak nuam na hiam ci a dot a leh, Pastor Miller in bang ci? Ka galpa pen itna lo ngal tawh zo zo lo ding ka hih manin ah ama ding hong thumsak hi a cih leh, lamdang mawk ci ei pastor pa aw. Tuni-in ah nong ngetna pen hong sianpihsak ning in ah, lai gelh semsem in ah, a hun cing dekdek tai va tai mengmeng in ci-in ah, a khe tawh tai 60 hong pai khit ciangin ah, a khe mah tawh tai 15 hong pai leuleu hi. Ka pai in ah khe tawh pai nung a, Maluri pan in ah khe tawh ka ciau, Sia Thu Mung le Sia Mung Boih tawh. A maibuak ka tai vauvau hi ven. Ka khe pek nam mang e. Ko lah ko daileng ding cycle tawh pai lo bek ka hih tak ciang uh a. Hang khat vei kipai kile kisek ta in teh. Ok, lungdam hang ei leh. Tua ciangin a khe tawh tai 15 pai leuleu hi. Kua dingin? A galpa dingin, a siat ding a deih mahmah pa dingin, a khe tawh tai 60 a pai khit ciangin, galkap mangpa mai thumsakin, tua khit ciangin a khe mah tawh tai 15 pai leuleu hi. Pai leuleu in ah, hih lai-ah pai ngeungeu in a khe tawh pai in ah, a tawpkhakna a law a galpa pen a kikhailum ding a na ding ta. A din ciang a, a lawmpan bang na ci a, galpan ah, Pastor Miller hong pai ei ve maw? Ka galpa hong pai ei ve maw? Ka sih laitak a en ding a hong pai ei ve maw? Hih bang mi citak lo pastor zuau khem kineih. A pastor pan tawp zaw leh ci-in ah a na kiko ziahziah amah. Pastor pan zong tua galzak hi. Ei hi leng bel bang ci aw, pai aw ci nuam ding hi hang. Ahi hangin paito ngeungeu in tua pastor migi mahmah pa galkapte kiang lai va lak hi. A va lah ciangin ah suai khawng kikai bang a sign thu zihziah seal kitum ahih tak ciang a, ok, tua i khailup ding pa phel unla paisak un. Bang hang? A suahtakna lai kipia hi ci maw? A et vua le om takpi. Galkap khat hong pai phei in ah, tua pa in ah awng khai lum ta ding hi ci maw ci a ngak ngingel. Tua teh a kha hong pel, hong pel, hong pel mawk. Free, you are free. Suakta ci ei ci vat. A bang hang? Bang hang kei suakta? Wa takah, wa lai-ah, en na mu na ua pa ci. Mu mah ing ua pa, tua pa hi ve. Tua pa in ah na suahtak nang lai hong tawi hi ci maw. Amah in ah a khe tawh, galkap mangpa gei pan a khe tawh hong pai in ah na suahtak theih nang lai hong tawi hi ci. Tua ciangin va pai lungdam lua. Tua teng khempeuh a lungsim hong zo in ah, a tawp khat ah va pai phei in ah, Mister Waldman i lungsim a zawhna pen bang hiam cih leh a kikhailup ma a, Mister Waldman, na theihna kei nong langpan, siate khawng nong langpan pan na theihna tu na ngah ve, a nop kheuhna ci lo hi. A nop kheuh ci leh bel, tua pa pen in a lungsim a heh semsem, heh semsem in ah, bangmah hi kei teh ci semsem ni. Ahi hangin ah Pastor Miller in ah maisakna lai tawh, itna tak tawh tua a galpa a va maituah ciangin ah, tua pa lungsim tuizan diktak in ah, Pastor pa aw, kong langpanna khempeuh hong maisak in aw, nang hong thuk kik lo in ah, nong thuk kikna itna tawh nong thuk man in ah ka lungdam lua hi ci-in Pastor mai-ah hong bok in hong khukdin hi. Le tu-in a ngaihsun ni ei le. I maw, ei hong langpang den ah i theih leh i kilem lohpih giugiau. Tua hangin ah ei kikal bek a kilem lo tawh man lo hi. Hih in effect nei hi guai. Khangnote na committee na khawng vuah e, group khawngah na kikap ngei un a, phamawh kei a beisa hi lel. Tua in maw, no kikal bek susia lo in ah, AY department susia hi. Upate, nupite, i kitelkhialhna khat le nih om kiaukiaute hangin ah hih i pawlpi in thuakin a khantoh ding zah khangto lo hi. A khantoh ding zah khangto bek hi lo in ah, a nop ding zah in nop lo in ah, bang om lai? Hih pawlpi ah Jesu mel a kidawk ding ei teng mah in liah den kei hi hang. Tua in tuni-ah hih teng khempeuh maw, i nutsiat kei a leh maw, en leng hih takah e, eite lungsim ah, a diakin Adventist-te lungsim ah ci mai ni. Seventh Day Adventist-te i lungsim ah bang om hiam cih leh, man na sak ding dan hih thu hong gen dih ning. Adventist-te lungsim ah ei dik i sa mahmah. Ei man kisa ngeungeu. Nupi khat bang, vengte, ama man sa lo ahih tak ciang bang ci, ka tihte, ka tih ken, ka tih khitna le kuaman khel sei lo. Hi lian e. Ei dik kisa mahmah, ei khial kisa mahmah, meeting na ah ei sutuen khat pen hoih ngeungeu hi mai. Man ngeungeu hi mai. Midang i hong sutuan leh card kuat nopna tawh kidim lian, ei a kipass kei leh kitan nek. Nuak. Hih pawlpi nuaksan kei o. Nang na paikhiat ciang pawlpi in khantoh lawh zaw ahi maw? A dangte pawlpawl le pawlpi a ding a nawngkai pian. Haikhiatna hong tung taktak leh hih a nawngkai a pau peng teng hong paikhia ding in ah, pawlpi a piangthak tingteng om leh i pawlpi hat mahmah ta ding hi. Apple kung panin maw, apple a kiat ciangin maw, a kung in lel lo hi. A kiakhia pen in muat lawh zaw hi. Hi na hih hun nanungah hih pawlpi kong nuaksan huai hi lo hi. Kei a bang a kizang thei, thu ka gen kei zongin ah, khedap lem maw, inn phiat maw, ahih kei leh mi nohset ding beek maw, tutphah lem ding beek maw, ka sep theih om hi lo maw ci. Khangno tangval hi zahta om, Pasian thu mungin tutna hem kangkang ka muh thadah lo hi khangnote, na sep kei vua na khut uh hek ta hen. Bang ding ei vua na tha uh teltal kei uh. Sia Thu Mung in ah inn phiat kangkang e. Nungakte koi a om? Kizem tawh ni tum ding maw? Hoih thei mau ci ei. Hoihna tawh van kitung khol kenteh. Na pakna ka mangpa. Sukha pianna. Ngaihsun ni le aw, ok, tua bel a behlap hi ei. Tutna hi zah om, khangno hi zah om. Khangno li le nga in hong senpih pak le cin a man ziau ding pen. Inntekte sep ding hi in cia cih tawh i kidaithahna tengah i maw, va i tun ding ciangin maw, thukhenna maw, bang i suang tam. Topa, kei off day ka ngah ciang kikhawm kiau zel. Off day na ngah ciang nong kikhop kiau zel a mahmah inla, tutphah kei hah ding bang om, kei hih ding bang om cin biakinn sungah tanu hong sem ngiat in. Pagoda ua, Yangon a Golden Seed Temple ua sui tawh kibawl tua innpi Kawlte i biakinn ah khatvei va hawh kei ve maw. Tua lawmte in hong gen in ah, a Kawlpau hong phisian, hong khe sia le mau. Ei pau hong gen sia le. Bang ci, hih zah tak a a gol wanthan tam takin te maw ka ci a leh, wanthan om lo. Bang hang, Buddhist biakna a neite thupha sang nuamten puah hah siangin ah, a hah nuam mi kituh in ah a ngah lo om hi ci. Ei tun hih biakinn kiukeu khangnote, ken ka hah ngiat ding hi, tutphah ken ka seng ding hi, kuang sawp ding om le kei ci kituh ngiat ding hi, i biak Pasian minthang ta hen. Khangnote nong zat kei leh maw, nong zat kei leh maw, Topa din na kisuan nang tawm mahmah ding ahi. Topa Sabbath ni cia puan hoih mahmah tawh kikhawm sam ing e. Topan, tua bang tawh i gam tung zo ding mawng ci lel ding hi. Khatvei ngaihsun kik ni aw. Hih pawlpi i kipuahphat ding tamte ei. Hih pawlpi i kipuahphat ding tamte ei, ute naute tuni-in ah. Ei le ei dik kisa mahmah. Khat hong gen le pak ning ei. En hih in, Dr. J.M. Pau Pu thugen ka ngaihkhakna bang om hiam cih leh, koi tak a le khat a tentan a Manggam ah zunbuk ah zun tha dingah a va pai a leh, pasal khat khopuan tawh smart taka om sisat in ah, cucu ei bulh, a khut ah plastic bulh in ah, tua tawh zunbuk ah ninte huai kei ci. Nin a pai kei e. Cia lamdang sa lua aman, nang bang na hiam cia ka dot a leh, kei pen bang ci leh, doctor maw le bang a le khat hi ing ci. Siavuan maw le bang a le khat hi ing in ah, Pasian adingin kipia nuam kei tak ciangah ka sep ding a zong ngiat hi ing ci guai. Den ciangin ah, hih tutphah i sen ciangin ah, papi nupite in hoih ngiat lo ding, khangnote in pheng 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 seng ziahziah ding. Amen. Pawlkhatte in seng lo lai ding hi ve aw, kheu khau geu. Na khut uh hek takpi ding ahi maw? Khua khat ah revival nei. A nu in ah, Sia Mung Chan, ka tapa piang vet ngawl khi ci. Bang ci ni ka ci leh, ka tapa Sabbath ni le bawlung thusui thusui piang vet ngawl. Thusason thusason mang nuam vet ngawl. Sui hamtang ci. Cia ke ta, okay. Tua ta ci o. Thugen ciangah a mailam ah hong tu e. Sabbath ni bawlung na sui lai na kei a ken. Ka cih leh tu dong sui nawn lo dan ahi ve. A nu kiangah, bang ci, na tapa bawlung sui ngawl lai ni ka cih leh, sui nawn vet ngawl. Senpi cip ci. Okay, ken bang. Masalai theh zel kei leh. Okay, an na hi lim tak ci i mut sawk kha leh. Oh, le. Ei le ei dik kisa mahmah in i lungsim sungah. Ahi hangin bang hi leuleu, ei le ei dik i kisak mahmah tawh kizui in ah mi khialsa mahmah leuleu hi hang. Mah ne le guai. Mi khial kisa mahmah, ama idea te bel, ama a te bel, ama kalsuan dan bel ci-in ah gen nang ding mah zong hamtang, zong hamtang zel hi hang. Khai le ngaihsun ni le tuni-in ah maw, hih dan a om laiteng Kha Siangtho i pawlpi ah hong tung thei lo ding hi. Hong tung phial mah leh zong mimal bekin hong tung ding a, a lomin hong tung lo ding ahih manin tuni-in ah Adventist sungah i om veve, mite muhna dai-a i dai khit veve, voksa i nek lo veve, Sabbath ni i tan veve, a tawp dong hanciam vet ding hang a, tua tengin ah hong hun zo lo ding a, tu-in ah lungsim siangtho mahmah nei in ah, eimah dik kisa hi dawn loin, aw nang a i zo in teh maw tawh ci-in ah kiniamkhiatna tawh kunglam zuanin tai ta ni. Halleluiah. Tua hun a om ta hi hang. I maw, voksa kin i kei mah ahi mah hi e. Sabbath ni tang mah hang e, tua ciang tawh lem nai khol lo hi. Tua ciang tawh lem hi leh Pharisaite Jesu in na let kha na mah ding hi. Ka innkuan man uh hi in ah, ka innkuan man kizaih hon khat om hi in ah. Hang a ka zon pak mu lo ka ta ci hi ka koih sa mang zang mai ning in ah. Ua nungah pon ua silh ko na pong pen kei hi ing in ah. Ka phasun pen, pong pen. Bang hiam gen thei kei ing in ah. Ka gen theih bang hiam cih leh, ka unau sung uah hoih lo pen, ka hoih loh pen hangin ah ka nu le ka pa lungkimsak penin ki-um ing keimah maw. Tua pen ka sanggamte ka demna hi. Ka sanggamte in sum le pai senpi amau khop a, kei ei om lo ahih hangin ah ka nu le ka pa pen Facebook ah lim post khol lo hi ing. Min bel ka leitung Pasian, kong it mahmah ka nu, post kei e, ken post ngei khol lo hi ing. Ahih hangin ka nute hong post ngei kei teh cin khasia lo, ka bawlna hangin amau lungkim mahmah hi. Khangnote tua phawk ni aw, ngaihsun ni aw tua. Piangthak in ah nu le pa i zahtak hamtang kul. Khristian innkuan gen man lo, nang i hun lamah gen ni in ah. Ok, tua ciangin ah hih ko innkuan ah pen bang om hiam cih leh, Ka kikhel tungin ah hong en in a zing ko innkuan zong innkuan mel hoih hi khol kei ung mede guai. Ok. Lungdam e. Ka kikhel tungin ah lawp takin ah Pasian na sem hi. Gospel pai kipanin thugen nuamsa ka hih ciangin ah kuaman zong samse lo a pai ziau a kei. Khat veve ka maizum. Laitui ah pastor nangpi den effort bawl ding cih a theih ka theih lian ciangah kei zong pai pong mawk e. Ka theihpih om lo hong en giaugiau uh e. An nek ciangah tusuk thiangthu hong pong e. Ka maizum tu lamlam ciang. Ngente a siamah Langmante na om ngei ngai uh. Hon khat Ngente ah. Ka zak ciangah Pa Mang VC Mang song om. Ka mai ngap pen Pa Mang le pupate Mizo lam speaker khat in ah, tua gel hopih hong pai ni ngei maw ci pong mawk e. Aw mawng ci zong thei nawn khang. Pai suk. Ka mai, tu lam ciang ka ngaihsut ka maizum e. Ang tua i maizum lo tak i na paipaina te pen thupha na hi leuleu hi. Halleluiah. Pawlkhat ten thu zong gensak se lo. Lengla khat nei hangin ang ding pak e, dingsak ziau e. Tusak ei bel sermon ding a kiging pitpet e. Thu gen nuam lua hi ta kei bel. Ka sungah sermon dim e. Gen nuam lua hi ziau. A ei bang khua khat ah ka pai vua leh thu gen kei. Lawp takah ka gen a leh veng a nupi khat hong pai in ah, kua hia tu sun a thu gen ci. Kei hi ngei nu bang ci sa na ci seisai e. Hong en naupang khat na sia uh a sen sang deuh teng paisa hang e ci. Hong taisan ziau e. Tha nem lua. Lawp takah pai. Sumpi ding zong nei lo, bongbi nih. Khat pen sing pian thingtheng. Khat pen a khuidan man lo, pong ciah lo khat. Tua gel leh puan khat pen bang, ka uniform, ka sang uniform khat leh a dang a pia yong khat. Tua gel bek nei. Ka van neih khempeuh hi cia tawh dim, computer zong nei nai lo tua, gospel paina vakvak kai ve. Ka vakvak ciangin ah Satan in ah hong do in ah, kua zanga hong do hiam cih leh inn sung a te zangin hong do hi. Khatvei ngaihsun hi aw, nong hanciam ciangin ah a pualamte nong do lo ding hi. A sungate nong do hi. A pualamate hong do bel khia thupi khol kei e pawlkhat ten. Nang bel mun dangah et, pawl dangte khong tawh kithuah in pawl dang khongah thu gen, Seven Day sit nawn kei teh hong ci e. En ni aw, i sit leh sit lo a kici ziau lele. Farisaite sang kisit sam lo diam mete kuai. Cianga inn sung panin dona lianpi hong tungin, hun beisa innkuan kimualpho nai kei henla, ko innkuan testimony si ngiat henla. Nitakah puansan silh ka uh kei tungah pen zangin Satan in hong do ta hi. Haksa mahmah, haksa mahmah e. Kei lametna bang om? I nau piangthak ta e. I cycle kisia nawn ken cei, i phone-te mang nawn ken cei, i sumbawmte i kepkep kul nawn ken cei, a ci ding ka sak leh hong lehlak uh e. Bangtan vei nong khong tam, a kipiangthak sak pang ci ziahziah ta. Lungsim na lua e tua in. Inn tungpa hong ci, inn nuaipa hong ci sang na zaw tham pek hi. Ciah kei hong thuakthuak. Aw, no hih bangah hong pakta lo veve na hi uh leh, a ngeina in om kik mai ning aw cih hun om lua hi. Baih lo hi. Hong san gospel khat le nih vei pai in ah, thugen dingah kisam ziau cih hi peuhmah lo hi. I maw ka lampi baih sam lo hi, kei zong kei genkhop om veve hi. Tua ciangah kalsuan to zel in ni khat pen bang thu hiam aw khat tawh i kam tam kha. Ka nu tawh ka u tawh ko teng thum bek om. Tua laitakah bang thu hong piang hiam cih leh, ka u tawh kidam kam tam kha in ah, a tawpna hong heh lua mahmah in ah, meimutna, meizapna i cihte, tuate hong la in ah, aman ken kei hong deng ding sa. Ang kei hong deng lo sa bin deihtakah sual denna e. Ka nu bang kilat lua. Sual denna in ah tua ciang kei hong kawk e. Sepkhiat a nei lo pa pumvak hi lo na hiam? Tua pen a zuizu khamkham lai hi leh tuate pen i zakzak ngeisa e, phamawh kisa lo e. Ai ha, i kikhel khit ciangah en tua bang kammal za lai maw? Kua tung pan? Unau pih tektekte tung pan. Midang pualamate hong pakta mahmah, mungsan dang hong kikhel thei mete, lungdam tak ei hong cih liamliam kawmkal ah, ei innsung mahmah, i sanggamte pana tua bang kammal om ciang ka lungtang kitam e. Ka lungtang tui suah lo kitam hi. Na sa lua. Aw, na hong pakta tuan lo na hi uh leh, ai ve, a ngeina bangin om ni ngei maw cih kampau sa in kei zong innsung pan paikhia hi. A pualamate sang a sungate kammal na zaw hi. Va pai in ah, khua sungah va vak kawikawi in, zu dawn ding maw, dawn lo ding. Hih ciang tung khinta, puk kik leng ka lung ka lua e. Hanciam leng lah ka innkuan sung kipakta tuan lo. A khiatna bang om nawn ahi a. Ngaihsunsun tua cianga tualpi lam khawngah va vak to in ah, mi bawhlung suih khawng en kawm. Tua ka din hithiat a leh ka lungsimah bang thu hong om hiam cih leh, Mungsan, nang a piangthak zaw hi lo maw? Nang guallel suk ziau ve, hong ci e. Nang thum ziau ve. Nang guallel suk ziau ve, hong ci e. A tunga bel ka lungsimah bangmah om vet lo. Bawhlung suih en ka sawm dan pen tua zan zu dawn ding. Dawn suak ding, zan ciah nawn lo ding. Zan ciah nawn lo a, zu dawn khawng pen ei professor hih nai tak cianga a kilau lo. Ngaihsunsun in ah, a zan thapai zu dawn e, dawn suak ziau ning. Ahi hanga Topa in hih ciang hong makaih khinta. Gospel mun khat mun nih pai khinta a, hih mun a puk leuleu ding maw ci kidong leuleu. Haksa lua, tua lang ging Mungsan, nang guallel mai ve, nang va thum mai ve, hong ci leuleu e. Tua teng tawh inn lam zuan. Inn lam zuan leuleu, damtaka pai in ah, kongkhak hong in ka inn sungah ka lut a leh ka u in ah tutphasau tungah tu in ah setvan na bawl hi. Ciang ka nu pen tap gei ah an na huan hi. Kongkhak hong, kuaman hong en lo. A kitawng sa tak cianga ka nu lungsim sungah bang a om tam tua laitak. Ka tate gel kitawng, ka tapan zu dawn ning ci a tai kha leuleu. Ka zu dawn nawn loh nanga amah a kum banga thu a na ngen khin, ngah a kisak khit ta pen dawn ning cih kammal tawh pusuak lele tak ciang bangzah tak ka nu lungsim nading. Ka tapan koi zu a dawn tam maw cih pek a buai ding ahi ve. A gei lah a tapa khat mah om. A ni a itna a kibang it zawk a nei hi tuan peuhmah lo. Hehpihhuai mahmah hi. Ciang va pai in ah, inn sung ka lut leh kuaman hong en lo. Ka nu ia ka vei lamah om, ka u, ka upa ka tak lamah om. Ciangin va pai phei in ah, sermon-te pen ka ute zong na ngai zel ahih manin tu zan ah, hih tu zingsang ah zong a na ngaih vua leh Topa in ah i innkuan testimonies ahih zia na phawksak kik hen la. Ciangin ah ka sanggampa lamah pai phei hi ing, i maw hong gen ning aw. Kei man lua, tua ka kinialna tawh kisai vua. Ken khial vet lo. Ka u ahi ve a khial ngeungeu. Bang, a piangthak tungah a thahat mahmah khat tha hong piak ding ahi ve ahi na. Amah khial ngaungau ahi ve. A khial lua gen leu deng ka lungkim kei. A khialh dan maw ka u, san velval liang hi ven. A cianga tua kei tungah a khial mahmah pa tungah ka thum dinga ka pai pen maw, baih vet lo hi guai. A haksat dan sak lo mai lampi. Ka kal khempeuh hi, ka kawng khempeuh sik tu kilh tawh, a kikilh tawh kibang hi. Pai phei in ah, haksa pi taka pai phei in ah, ka sanggampa mai va tung lian in ah, kei a man mahmah pa pen a mai-ah, i neu lai-ah i sangsiate mai-ah khut i zep dan a khut zep. U aw, hong maisak in aw. Hih teng khempeuh kei khelhna hi. Ka pianthak ma tung peka kipan nang neihsate ahi zongin ah, no sepsa teng tawh ken nuamsa in, tuni ciang dong na lungkim zo lo hi ding ahi ve mate. Ka mawhna na lian lua mahmah hi ven. Hong hanciam ning in, na kam zong hong dawng nawn kei ning in maw u. Hehpih takin ka mawhna mawhmaina hong pia uh maw ka cih leh ka nu a omna munah a khitui na luang hi. Ciangin ka upa in zong lungdam luai tak ciangah, u aw, en ve, na mawhna tua hi ven, kei man zo veng ci lo a, kei in ah ka va thum zawk ciangin a lungsim kitam loin a lungsim tui suah hi. A nasep pen damdam a hong khia in, nau aw, kei i khelhna hi zaw ei, hong deihsak lo kha ka hih tak ciangah i kikalah hih bang thu piang nawn kei hen o maw, hong ci. Halleluiah. Ka sanggampa zo dikdek ing ei guai. Ka sanggampa zo dikdek ing. Tuni dong hong ngai penpen hi in. Inn ciah leng ka inn vuah naupang tam lua sagih bang om in, tuate kiangah na pano uh bawhbawh kei un aw, amah gim ahi. Na pano uh i meh duhte bawlsak un aw. Na pano uh it bawl mahmah un aw. Khatvei bang kei kisil ding tui suang, ka tui lum ding koi a ka cih leh hih hi ei ci. Ken ka khai sawm a le a lawmnu kiang, va khaisak, va khaisak. Hong ngek bawl mah beh ka sanggampa ka zo dikdek ta hi. Bang om lai hiam cih leh tua zawh camping bawl, ken Aizawl pana ka lawmte speaker dinga sam, tua munah mi nih thu ngen khawm ding, kua tawh thu ngen khawm nuam na hi uh hiam a cih ciangin, sawl kul vet lo, sam kul vet lo in ah, ka upa a mai pan hong pai-in ka nau tawh thu ka ngen nuam hi. Halleluiah. Ka nih un khukdinin khut kilenin kimaingatin a beisa khempeuhte kitelkhialhnate hong maisak in aw nau. Tua kipan na mainawt inla ken zong mainawt ning in, i unau in thu kingetsak ni ei maw ci-in Topa, i ka u maw thupha hong piaksak in, mavang daupaisak iat in aw ci. Unau ah thupha ka kipiak ngiatngiat uh ciangin tuni in Topa in thupha hong pia takpi in daupai lawhcinna hong guan hi. Halleluiah. I maw ka gen nop bang hiam cih leh maw, ei bel man mah hang e. I man sam hangin i va thum ciangin a zo dikdek ziau hi hang. A ciangin tun ei cih dan dan mawtaw kisam tua ci leng aw va zang aw. A pai nuam kei, zang nuam kei, na hong paipih aw, hong paipih. A kisam khempeuh hong vaihawmsak hi in ah, nidang a hong it vet lo, hong langpan den kei pen tu in ah hong it penpen hi ta hi. Halleluiah. Ei sanggamte ka gen nop pen bang hiam cih leh maw, mi lungsim zawhna a khauh penpen in maisakna le itna lahna hi. I maisak ciangin le itna i lah ciangin ah, amau zong hong mudah tantan thei aw hi mah ei ci-in ah i kipom a, na i sep khop ciangin i sepna na kidaupai to hanhan ziau hi. Tui pawlpi in bang kisam, hih a kimu thei lo pana hong paikhia, i sungtawm ah i ipsim velval, ahi hang ah i la i pulak khiat ngam loh in ah i pawlpi tuni in ah maw, a khangto ding zah in khangtosak lo hi. Khatvei ngaihsun dih ni, tua pen maw hih pawlpi khantoh lohna a hang nang na hi a leh maw, Akhante innkuan na bang ding hi. Nang le na innkuan hang hih pawlpi khangto lo hi a leh maw, Akhante innkuan na bang ding hi. Tuni in Topa, kei le ka innkuanpihte in nangmah hong zon in ci deuh ding hi hiam? Note in midangte hong mawhsakna na maisak uh leh, van a om na Pa un zong note mawhna hong maisak ding hi ci pan hi. Tu-in ah e, i cih tentan laiteng a zenzen in ah kei le Sia Mung Boih kikal kitelkhialhna pen ka maisak khitsa pen nidang ciangin ah hong cih leuleu a leh a beisa tawh behlap lo in ah a thakin hi kik henla kimaisak kik zel ding hi hang. Mihing kihi hi. Haksa veve hi. Tua kawmkal ah a kisam pen bang hiam cih leh aw a hi thei mah hi ei. Midangte thu khen kei un, tua hileh note tungah zong Pasian thu hong khen lo ding hi. Midangte mawhsak kei un, tua hileh Pasian in note zong hong mawhsak lo ding hi. Mihingte mawhna maisak un, midangte mawhna maisak un, tua hileh Pasian in note mawhna zong hong maisak ding hi. Tuni-in ah maw, pawlpi a khantoh lohna a, a lian mahmah khat om lai. Bang hiam cih leh maw, pawl sungah ciapnuih le cihtaka i gen thei zel ahi. Numeite kam tam lua mahmah in phun siausiauna, neuhneuh, sepsep, a phu suausuau tam lua mahmah i tak cianga, hih in ah maw, i muh theih loh hangin e, muh theih lohna lamah i pawlpi a khangto ding bek hong kaisuk hi. Thalmual maw, phaizate khat, nupi khat om ahi ve. Tua nupinu pen a gei-ah mi in thu, a gei-ah midang mi gensia leh, mi gensia leh, aman ah bang na ci pahpah hiam cih leh, midangte in ah ama zakna midang khat gensia leh bang na ci pahpah, guai aw, a kei mahmah a tuci hi veng aw, ci pahpah hi ci hi. Zia a gei kuaman mi gensia thei lo hi. Ei bel khat in a engine hong start nak leh a liva na pia nuam pah. Khat in a datsi na buaksuk kuang ta hi. Numeite maw, bang hangin mukmul nei lo, kam tam lua, po man lo. Hih teng khempeuh pawlpi i khantohna dinga a dalpi pente hi guai. RB Gospel kipai. Inntekpa in ah, no Gosdai kai nuai-ah RB sumdonga hong pai. Sia Mung Boih teng pai ngei kei ve ua. Nih vei bang pai. No RB Gospel hong pai, Gosdai kai nuai ci cycle tawh kigen thei veve. Lungdam lua hang e. Ko a ding hi lo ei maw tua sum pen. RB sumpi ding ahi ve. In ah, lungdam mahmah in ah, RB sumpi ding in ah, 10,000 hong pia nung ei. A zi in ah. En phei e. 5000 aw siate. Hih dan nupite a om lai teng innkuan le pawlpi khangto thei lo ding hi. Ai ha i pawlpi bei tuan lo ding a om nipnep lel ding hi. Ngaihsun ei aw, tuni in ah ka gensa bangin ah hih i revival adingin nupite bang ciangah no na kiging? No bang ciang na kithawi? Pu Kap Mawite pawlpite hong sap lai ciau ah, Pi Din Tluang in ah, Ela, a wala bel Joel ang kici in ah, i maw ko tang ngah lua in maw, a met lo ka hih ding uh lau ka ci, ko antanga thu na ngen in nupite na hanciam mahmah hi uh. An huan nuam kituh uh hi. Le, Alicia City si nupite ngaihsun nei le aw, nupite mahmah hong hat leu cin i pawlpi a thahat hi lel hi ve aw. Tu-in banga i kitangsap, i vengte tawh, i pawlpi mite tawh, sanggam innkuan kikal, lawm le gual, a bang ci om lai, khuasung tuisung le i naseppihte tawh Satan in ah hong suktuah den hi. Tua Satan hong suktuahna pen sittelna le ze-etna kici hi. Le aw, en hi aw. Neu lai in ah, tawmcik hun hong lai pak ni in ah, neu lai in ah bang om hiam cih leh, uino kinei ahi ve. Tua uino i neih pen, uino khat na taklam tawh man inla, khat na veilam tawh man inla, hih ci tal tuah lecin, hih ci tal, ra hong kipia tuah ahi ve. Thei ngei tek ni. Ciangin ah tua mah bangin tuni in ah Satan in ah Adventist pawlpi mite a diakin ah hih ZAC pawlpi mite pen i khantoh ding deih lo lua mahmah ahih tak cianga khangnote ah, nu le pate ah, papi upate ah i zongin ah makaite kikalah uino suktuah bangin hong suktuah den kei ahih manin tuni in ah maw hong suktuahna tungtawnin ah ei le ei kipet nawn loin hong suktuah Satan kawkta ding hi hang. Halleluiah. Satan hi e, hong suktuah ci ding hang a, Jesu kammal bangin bang ci, Satan aw, ka kiang panin paikhia in. Amen. Hong suktuah ciangin ei na kipet hi hang. Hi lo hi. Hong suktuah pa kawk huan ding hang a, nang maw hong suktuah, ko gel ka kilem ding uh hi, ka pawlpi uh ka khansuah ding uh hi ci-in ah hanciam ding hi hang. I biak Pasian minthang ta hen. Muhdahna le kilem lohpih neite vangam tung lo ding hi. Vangam a tung dingte kuate hong gen ning aw. Teltakah ka gen theih khat om. Vangam a tung dingte pen kuate hiam cih leh galte a it thei ting teng teng i tunna ngei guai. Muhdah giugiau nei lai. Et theih khol loh nei lai. Lem kei si e le guai. Galte a it thei ting teng teng i tunna ngei vangam. Mi khatpeuh in, mi khatpeuh tawh na kilem theihna dingin hanciam un. Nuntak siangtho lo tawh kuamah in Topa mu zo lo ding ahih manin nuntak siangtho na nungta un. Om lai. Thungen dingah nong pai uh ciangin na sanggamte tawh na kimaisak kei vua leh kileh kik inla, amah tawh kimaisak phot inla thu hong ngen panin ci hi. Tu-in ah khatvei ngaihsun ni aw. Hunte mansak kuan ta ni in ah, Roger Campbell in ah a laibu gelhna, You Can Win cih a laibu gelhna bang om hiam cih leh, nungak khat in ah siapa kiangah, siapa, pawlpi mite hong bawl dan tawh ka lungkim kei, kikhawm nawn kei ning ci hi. Pastor pan bang ci hiam cih leh, aw, pawlpi mite na bang ci hi a, pawlpi mite in cil hong phih maw ci hi. Cil bel hong phih sam kei, ahi hangin hong bawl dante uh ka lungkim kei ci hi. Ciangah hih pastor pan bang gen hiam cih leh, nungaknu aw, nang bel cil hong kiphih sam lo hi. Ahi hangin Jesu bel cil kiphih hi. Jesu cil a kiphih hangin aman amaute in thu ngetsak veve lai hi ci hi. Tuni in ah i vekpi in ah lungsim Topa'n hong tuisuahsak ngiat ta hen. 18na sungah bang hiam cih leh, Mate lian 18na sungah leiba tampi tak a bapa kimaisak in, amah pek khat a bapa kimaisak lo hi. Tua pa dan i bat khak ding lauhuai hang e. Tu-in Topa'n i mawhnate hong maisak nuam hi. I mawhnate hong maisak nop mah bangin ah ei tungah hong mawhte i maisak masak kul hi. Aw le, hih lim en vangvang ni in ah, Leonardo da Vinci in ah a kum a kum a a soih lim ahi ve. Hih a lim soih pen a gen ciang un ah Jesu mel pen a soih nunung penpen ahi ve. Hih sabuaite khawng pan a pan in ah a tawp khat ah Jesu mel pen a tawpna a soih hi ci uh hi. Ciangin ah ni khat pen Vinci, Leonardo pen khualai ah hong vak in ah, ciangin ama gel pen bang, inn ka tun ciangin ah Jesu mel ka suai ding hi cih a gelh hi. Ahi hangin ah a vakna bang om hiam cih leh midang khat kitelkhelhpih hong nei in ah, a vakna ah a niangtui sai ahi ci ngel ing. Ka laibu simna hin tua hong kihawh, hong kitelkhial in ah hong kitawng e. A kam hong khauh ta, Leonardo in ah tai dikdek samsiat mang e. Tua ciangah ciahto in ah a lim suaihnate la in ah Jesu lim a suaih sawm a leh Jesu lim piang thei lo hi. Phiat zel, suai zel, phiat zel, piang thei lo. A tawpkhakna a lim suaihna letnette khia in ah a kitotpihpa hong zang hong zongin khuapi sungah hong vak in ah Madrid ah. Tua ciang a tawpkhakna tua khuapi sungah a kitotpihpa tek hong mu ta. Lawmlawm, lawm pai dih ve. Dina kong tel i kitelkhialhna teng khempeuh kimaisak ni aw. Hi thei nawn mahmah kei, ka mawhna hong maisak in. Hehpih takin a khialkhial hi ing ei a ci a va thum cianga a lawmpa in ah, he, hi mah ci nang khial ci dek lo hi. A, kei hi zaw ning ei lawm. A, bangbang hi la kimaisak mah le ci hong kithum to uh hi. Tua maisakna khit lian ciangin ah Leonardo a inn khan ah kahto leuleu in ah Jesu lim a suaih ciangin ah Jesu mel hong piang hi. Maisakna a om khit cianga Jesu mel a piang hi. Tu-in ah hih pawlpi sungah kitelkhialhna, kikamtamna bang lo teng a om hangin hih ZAC pawlpi ah mite in ah Jesu a muh ding a dal pen ei teng mah hi hang. Tu-in ah hong gen ing ei maw, ute naute, hehpih takin hong thum nuam ing. Jesu min tawh kong thum nuam hi. Hih pawlpi ah Jesu mel a kidawk dingin ah nang hong dal nawn kawh. Mite in ah hih pawlpi ah Jesu a muh theihna dinga a dal khangnote, a dal nu le pa teng khempeuh tuni-in Topa'n mawhmaina hong pia inla a thakin hong kipansak kik ngiat ta hen. Bangzah vei maisak ding? Sagih mun 70 vei maisak ding hi ci-in na gen hi. Ciangin ah a hawh a nunglam hisak ta ni in ah, hih takah William Makepeace a cih pa hi in, amah pa pen, hua lam ah pa pen Charles Dickens hi in ah, business lian mahmah a lente gel ahi ve. Kum zabi 19 lai-in ah kitelkhial uh hi. Nakpi takin kitawng uh in ah a company uh ki-el mahmah hi. Ahi hangin bangci, kum 1883 December Christmas hun lai-in ah hihte gel pen khualai ah, London khualai ah kituak lian uh hi. A kituak lian cianga William Makepeace hih lama pa in ah phawk e. Ka kilem lohpih pa hi bang ci-in ah nungngat in ah va delh e, a khut ah va man in ah, Charles, Charles, hehpih takin ah ka mawhna mawhmaina hong pia in. Ei gel i kilem loh pen gim lua ing ci hi mah mete guai. Biakinn khawngah maw, muh theih mel lo tawh i tutkhop ciangin maw, i etnop mel lo khawng tawh i kikhopkhop ciangin maw, ei kikim hi. William Makepeace in ah, Charles aw, kimaisak ta ni, gim lua ing ci-in ah va thum hi. Charles in zong, hi mah ei, hi mah ei, kipumkhat kik ta ni ei maw ci-in ah gen uh hi. Ciangin tua zan khut kilen in maw, kimaisak in ah a inn lam tuak uh zuan hi. Zingsang ciang bang thu za, Charles Dickens in bang thu za hiam cih leh, William Makepeace pen si hi cih za hi. A zak lian ciangin ah va tai in ah, a han ah va tai in ah, lawmpa aw, thupi tak ci ei mette. Mawhmaina nong thum ma a si hi na cin na lungnop het lo ding a, mawhmaisakna ding nong thum khit cianga hih bang na tuak aw ei, mi hampha penpen hi ci ei ci-in ah a han ah kah tam va lo hi. Tuni ngaihsun ni ei le, nang i hun, na hun neih tanvei gen thei lo hi teh. Kilem lohpih nei pipi in ah kalsuansuan in ah, a tawpna ah amah zong si thei, nang zong si thei hi teh. A sih ciangin aw, mawk peuhmah ei ci i lungsim nop het lo ding a, kamsia leng a ei zaw zong a si thei hi hang. Kuaman i mailam hun thei men tuni in ah, effect pi-in ute naute kisuahkhia in hih pawlpi le i mimal kha nuntakna khangtosak kik ni. Testimonies volume 5-na, dal 214-na bang hiam cih leh, nuntakna le lungsim sungah ZAC pawlpite le live pana hong en teng khempeuh na ngai vo leh, nuntakna le lungsim sungah mawhna themneng na leng a om laiteng Pasian ciaptehna i ngah thei kei ding hi. Themneng na leng, tua pen bang, khat le khat kigulmuhna, kitelkhialh nengnote ei maw? Bang lai hiam cih leh i gamtat zia hoih lote le Kha Siangtho biakbuk puahphatna ei sep ding hi a, tua hi leh Pentecost ni a Kha Siangtho a tung bangin guah nunung i ngah ding hi. Bang om lai hiam cih leh takah dal, volume 7na bang om hiam cih leh mawhna le, sorry, mawhna a lauhuai pen le a damhak pen in pawlpi mite lim hong ngaihsun aw le. Midang ading na ngai ken aw, nang ading ahi maw kong gen tuni in. Nang le na innkuan adingin ahi maw ka gen tuni in. Zopau hi, pau dang kisam maw. Zopau tel hang mete i vekpi in. Kha Siangtho hong sap lai-in mawk paisak kei ni aw guai. Mawhna a lauhuai pen le a damhak pen in ei le ei thupi kisa, kiphasak, kiletsakna hi a, hih in khantohna ding khempeuh dal hi. Hih nong neih laitengin ah hih pawlpi, AY, Sabbath School, upate kikalah hih i neih laitengin ah khantoh ding khempeuh dal hi. Tuni in nang na hiam tuni in ah ngaihsun aw le. Kua hiam tu in ah kingaihsun kei unla, kua hi tam ngaihsun kei inla, kei ka hi tam ci-in hong ngaihsun aw le. Hih hangin i pawlpi hih munah a om om lai hi hang. Khatvei ngaihsun ni leh, R.E. Wright te bang gen lai hiam cih leh, Pasian mai-ah lungsim kiniamkhiatna taktak a nei hi leng. Sim tawpna hi ci hi. Pasian mai-ah lungsim kiniamkhiatna taktak a nei hi leng, pawlpi sunga buaina tuamtuamte le kilemlohnate bawlphat nadingin minute 5 hun sung hoih bek mahmah hi. Halleluiah. Tuni-a Topa in hih pawlpi hong buahpha nuam in ah minute 5 sungin i mawhnate kithum leng a man hi ziau hi. Khangto ding hang a, tawsawn bangin ah muh theih in hih i pawlpi khangto ding hi. He, khangno pawlkhatte kammal ka zak bang, i pawlpi media ah hi leh zong na khempeuh ah a kimadawkte hi a, tu-in ah mi i pha nawn kei hi ci hi. Bang hang? Tua i gen teng khempeuh hang hi e. A khauh mahmah khat hong gen lai dih ning. Ama hang hi na cih laiteng nang hang hi. Amen thei na guai. Ama hang hi na cih lai ciateng nang hang ahi maw guai. Ama hang hi ka cih laiteng Mungsan hang hi. Kei hang hi, kei hang hi ci ta ni tuni in ah. Aw hi mah e. Aw ka thu na duh lua mahmah ka hi ve maw. Kei cih mah ci teltal ka hi ve maw. Hi maw. Pawlkhatte ama thu bek a ci teltalte vangam tawh kilawm lo hi. Hi mah ei, aw, i pianthak taktak ciangin a ai ve, nang deih hi hen aw, aw hoih sa mah inteh kici lel hi. Jesu nungzuite zong maw, amau kipat cih lai mah zong na kitawng uh e. Kei hi ing. To kum mai-ah a gei-a tu ding kei hi ing. Kei Jesu tawh kidaih zaw ing. Ci-in ah amau zong na kitawng mahmah uh hi. Ki-enkhia lo hi. A unau nau khawng a e. Ei gel unau ei pangkhawm ning hi maw. Ahi hangin bang om, tua bangah a om laiteng uh na sem taktak thei lo in a gamla thei lo hi. Ahi hangin a tawptawpna lung kituak a pumkhat a thu hong nget ciangin ah Kha Siangtho guah nung Pentecost ni nong zu in thu khatvei gen bek ah mi 3000 piangthakin tua speaker pa pen Peter ahi hangin a speaker lo dangten haza lo in ah kipumkhatna hong om ta hi. Halleluiah. Tu-in ah ei zong tua ci ni. A tawpna dingin ah hih Arctic Circle vuk gamah pawlpi neu mahmah khat om hi. Inn giat khawng pha in beibei, beibei, beibei mai ahih tak ciangin a tawpna inn li khawng bek om lai. Siapa tawh sim a inn li bek om lai. Hong committee ta uh. Bang hangin i pawlpi hih zah taka kiam hiam ci-a hong committee uh. Dotna neih ciangin thei tuan lo uh, bangbang hi leh ci-in ah khensatna khat hong nei uh hi. Bang khensatna hiam cih leh maw, number 1, pawlpi khangto ding i deih leh makai teng khut kilehna hon thunget kisam hi. Pawlpi thungen khawm ngei lo, khangto ngei lo hi. A ngeina bangin kal suansuan lel hi. Hi ciangin bangbang hi leh hih zah tak i pawlpi bei dektak taleng ahi a leh zingsang simin a vuk lak khuadamna munah thungen ni ci ta ci hong khenkhiat sa ta uh hi. Vuk lak khuadamna munah thungen ni. Zingsang simin ci-in ah a pawlpi mi un paikhawm in a deih taktak a Pasian buan ta uh hi. Topa, ka pawlpi uh bang hangin thanem hiam, bang hangin kiam hiam, khantoh lam manawhsak in aw Topa ci a muh, a ngetnget uh ciangin a tawpkhakna, aw kei a mawh hi ning ci hong mukha ta uh. Khat le khat kiangah guai, ka thunget dawnna ka ngahna ah kei mahmah ki-apna tawm hi inteh cih ka mu uh hi, ci-in ah vuklak thungetna panin ah Pasian hopihna hong za ta. Kipumkhat khai guai hi mahmah kei e, kei thu hi kei, nang hoihsak hi hen aw. A hoih lo, a hoih kei phamawh kei, tua ci zong ni ei maw ci-in ah hong kipumkhat to in ah kum khat sungin member 100 khang hi, halleluiah. Le tuni-in ah i pawlpi, tuni-ah ki-ap dinga i lunggulhna bang hiam cih leh, Topa, hih pawlpi khantoh lohna kei hang hi ding hi. Topa, ka pawlpi hong khangtosak in aw ci-in i makaite in hong makaih henla tuni ki-apna khat nei ding hi hang. Ci i hunte paito zazal ding hang a, ciangin ah Jesu in ah hong tatkhiatna khat vei ngaihsun gawp ding hang a, bang om lai hiam cih leh, Jesu in hih thu a zak ciangin cidamte in ah siavuan kisam lo a, dam lote bek hi siavuan a kisam. Tuzanin i vekpi in ah, tuni-in ah i vekpi in ah siavuan kisam hi hang. Tua siavuan Jesu kiangah zuan ni. Jesu in ah hih theih loh khat nei hi. Jesu in hih theih loh khat nei hi. Jesu hih theih loh bang om hiam cih leh maw, mawhnei a kisikte sang loin om thei lo hi. Tuni-in ah Topa, ka innkuan khantoh lohna, ka pawlpi khantoh lohna, kei makaipa hi ning, kei makainu hi ning, kei Sabbath school makaite hi ning, kei AY makaite hang hi inteh, ko innkuan hang hi inteh Topa, hehpih takin ka mawhna hong maisak in aw ci ni. Bang hang hiam cih leh maw, hih pawlpi ihmu khin lua ahih manin Topa in a khanglo kik ding hong deih hi. Na khanlawh kei vua leh bang ci ta, na meivak kong laksak ding hi ci hi. Mawhna i bawl simin a thakin Jesu i liamsak den hi. Khat le khat i kitelkhialh simin a Jesu a thakin liam den hi. Life of Christ dal 110-na. A khutsik tawh kivut pa tokhom a lamto in, hihte in a mawhna thei lo hi na ci pahpah hi. He tuni-in ah hih pawlpi hangin Topa tamveipi tak liam hi. Topa tamveipi tak liam hi. Tuni-in ah hih bangin ah ki-apna tom khat nei pakzal ni-in ah, Simong Bawi hong pai henla, Simong Bawi hong pai henla, hehpih takin ah pastor pa, pastor pa zong pai henla, Siama Langman zong pai henla, ko teng li hih lakah hong ding nungin ah, mihing kian lo ding hang a, a hong sawl, hong kote nunga muh theih lohna hong dinpih pa en zaw ding hi uh teh. Ciangin ah hih la hong kisa ding hi. I vekpi in a sa thei khempeuh sa khop ding hang a, Topa ka za na aw. Music tumte hehpih tang tumsak inla piano tawh. Na kiangah nong sapna Calvary a simanpha tawh keimah hong sawp nuam a, kong pai hi Topa cih khat vei sa suak phot ding hi hang. Khat vei sa suak phot ding hang a, tang li hi in ah. Ciangin tua i sak khit ciangin ah sak dan khat sa le lo ding, tua ciangin ah ki-apna nei to ding hi hang. Hehpih takin ah music hong tumsak henla, khangnote in ah, Topa ka za na aw. Na kiangah nong sapna Calvary na simanpha tawh. Tang bang hiam cih leh, zawngkhal kihhuai hangin ka tha nong khauhsak hi. Halleluiah. Amen. Nengkha zong kihbang nawn loin mawhna nong sawpsak hi ci-in ah thu ngen, hih bangin ah hih la sa phot ding hi hang. Hih la tawh Topa hopihna zap ngai phot ding hi hang. Vekpi in ah ding ni aw. Vekpi in ah ding ni aw. Hih i pawlpi khantohna dingin Topa in nang hong zang nuam hi. Topa ka za na aw, nang kiangah nong sapna Calvary kihhuai hangin. Zawngkhal kihhuai hangin. Ka tha nong khauhsak hi. Ka tha nong khauhsak hi. Neng kha zong kihbang nawn lo hi. Neng kha zong kihbang nawn lo ding. Mawhna nong sawpsak hi. Mawhna nong sawpsak hi. Topa in i mawhna hong sawp kik nuam hi. Kong pai hi Topa. Kong pai hi Topa. Kong pai hi tu-in. Kong pai hi tu-in. Calvary ah na si pha. Calvary ah na si pha. Keimah nong sawpna hi. Keimah hong sawpna hi. Leitung vantung a ding. Leitung vantung a ding. Upna, itna, lawpna. Lungnopna muanna a kicing. Lungnopna muanna a kicing. Jesu hi hong muanpa. Jesu hi hong gumpa. Kong pai hi Topa. Kong pai hi Topa. Kong pai hi tu-in. Calvary ah na si pha. Calvary ah na si pha. Keimah hong sawpna hi. Keimah hong sawpna hi. Mawhna. Thang hen mawh mai na si. Amen. Thang hen hong tan itna. Thang hen hong tan itna. Thang hen Pasian hong piak Khazih. Thang hen Pasian hong piak Khazih. Eite tha le dikna. Eite tha le dikna. Amen. Kong pai hi Topa. Kong pai hi tu-in. Calvary ah na si pha. Keimah hong sawpna hi. Biakpi in mitsi ni. Amen. Awle, tu-in ah thu tampi tak gen hi hang, i pawlpi a khantoh lohna hang tu-in ah tel mahmah ding hi hang. Tu-in ah Topa kei hang ahi tam ci-in zong kidot kul lo a, Topa kei hang hi in teh cih huai zaw hi. Topa kei hang hi. Tu-in ah hih pawlpi a khangto ding a, a deih lo khat zong om lo ding hi hang. Tu-in Topa hih bangpi tawh kei na mainawh a om om hi zen maw? Topa kihhuai tak i ngei maw ci-a Topa kiang a ki-apte Topan tu-in hong sang ding hi. Topa kihhuai tak i ngei, hih bangpi tawh ken pawlpi na makaih maw? Hih bangpi tawh kei AY na makaih maw? Hih bangpi tawh kei biakna na kizang maw Topa? Tang lina thang hen, sorry, tang thumna. Leitung vantung a ding upna, itna, lawpna, lungnopna, muanna a kicing Jesu hi hong gumpa cih leh tang lina, sakikna tua teng sa ding hang a, tua i sak laitakin ah i vekpi in mitsi suak lai ding hang a, aw, keimah hi ning ei, tuni-in ah pawlpi khantoh lohna hang ci-in khukdin ding hang a, a mai khukdin ding hang a, i vekpi in khukdin ding hang a, tua ciangin ah pastor pa in thu hong ngetsak ding hi. Tang thumna, leitung vantung a ding ci sakik ni aw. Leitung Tuni-in ah kei hi ing ei, vantung pawlpi a khantoh theih lohna hang Topa nang hong zuan ing ci-in ah, itna, makaite a kipan a neu pen dong ip takin ah Topa kiangah zuan kik ding, khukdin ding hi hang. Jesu, Jesu hi hong guanpa. Jesu hi hong guanpa. Amen. Topa, leng khukdin aw leute na, tuni-in ah i pawlpi Topa, makai khempeuh a kipan member khempeuhte Topa keimah hi ing ei, hong pai ing ei tuni-in ah ci-in ah, ei hangin ahi maw i pawlpi hih ciang dong ahi. Sawt khin lo, sawt khin lo ta hi. Thang hen mawhmai na si. Thang hen mawhmai na si. Makaite a kipan i vekpi in kiniamkhiat takin Topa mai ki-ap ni. Thang hen Pasian hong piak Khazih. Thang hen Pasian hong piak Khazih. Eite tha le dikna. Eite tha le dikna. Kong pai hi Topa, kong pai hi ko in. Kong ah na si pha. Calvary ah na si pha. Keimah hong sawpna in. Keimah hong sawpna in. Vekpi ki-ap ding hang a, Topa kei hang hi, tu-in pawlpi khantoh lohna, tu-in Topa keimah thakin hong zang kik in aw ci-in ah, ei vekpi in ki-ap ding hi hang. Ciangin a khupna dingin pastor pan hong neihsak ding hi. Mong nei lo itna tawh cing hong kem kong biak Topa, nangmah mah in hoihna nei lopi in, kicing lopi in pawlpi ka na makaih uh a, khat le khat kidelhkhelhna tawh Topa hih pawlpite ah ka na kizang to uh a, Topa aw, tuni-in ah hih pawlpi a khanto ding zahin khangto lo hi. Topa, kua hang hi ding hiam ci-in kidot kul loin ko mimal kim hang hi lel hi. Tu-in Topa aw, ka mawhnate uh mawhmaina hong pia in aw Topa. AY makaite, pawlpi siate, upate, numei makaite, naupang lam a makaih sia siamahte Topa, khatvei hong lawnsak kik in. Hih pawlpi in maw na mel liah hi Topa. Hih pawlpi in sawtpi tak na mel liah hi Topa. Nupite kikalah kitelkhelhna, kikamtamna. Upate kikalah kitelkhelhna, kikamtamna. Khangnote lakah zong om lua hi Topa, om lua hi. Nungakte lakah, tangvalte lakah, makaite lakah Topa om lua hi. Hih bangin Kha Siangtho cik ciang ngah ding ka hi uh hiam Topa? Tuni-in maw, a kisap a le a thum zo, a kisap a le a maisak zo, a kisap a le Topa kipumkhat kik theihna hong guan ngiat lai ta in. Tuni-in nangmah hong zuan ung ei Topa aw. Ka mawhnate uh Topa mawhmaina hong pia in. Na vangliatna tawh Topa hong guan ngiat lai ta in. Ka vai khempeuhte uh Topa nangmah khut ah kong ap ung hi. Ka mawhna mawhmaina hong pia in. Keimah mah zong Topa, keimah sungah om hoih lo kiphatsak kiletsaknate hong lakkhiatsak ngiat ta in. Keimah lam panin mi khempeuh tawh kilemin Kha Siangtho guah a ngahtak hong hisak in aw Topa aw. ZAC pawlpite in maw Topa, revival lunggulh in Topa hong sam uh hi. Ko na nasem kicing lo mi lite ka pai uh hi. Sum tampi tak bei ei Topa. A mawkna suak in teh cih mahmah hi ei Topa, ka lauh pen. Topa, pawlpi in khantohna in neisak hamtang in aw Topa. A sum le paite uh bei in Topa, tha le ngal lungsim ka sitna buai hi. Hehpihtakin a lunggulh uh khanlawhna hong tungsak ngiat lai ta in. Aw, i revival neih manpha tak ei ci-in ko minthang loin Topa nang hong minthang zaw ta in. Topa hoih tak ei ci-in Topa na minthan hong hisak ngiat lai ta in aw. Ko na vanzat khak lel hong hisak ta in. I khit ciangin zong pastor pan thu hong gen ding hi. A kam ah na thute koih in Topa, amah tungtawnin thu hong gen ngiat lai ta in. Topa, tuni-in maw, ka khangnote uh zong kei sep theih bang, ka nu le ka pate un kei sep theih bang hih pawlpi a ding ci-a Topa, a sem nuam a kituh teng hisak ngiat lai ta in. Sem nuam leng ka sep ding uh tam mahmah hi Topa. Ama sep ding hi, aman sem en ci-in Topa, ka kinolhnolhnate uh hangin ka pawlpi uh khangto lo hi. Ka pawlpi uh Topa kiam le a na a sa ding ko teng mah ka hi uh hi. Khatvei hong lawng kik o Topa. Hehpihtakin nangmah in ka sep theih zah uh sit lo a, a sem kik na ta teng sak ngiat lai ta in. Amen. Nang bek mah ka belh ka muan hong ompih tawntung ta in ci-in ka Topa Jesu min suangin hong ngen ung, kong biak Topa ka Pasian aw. Mawhna kisik kikte le a kiniamkhiatte tawh a omkhawm kote kong biak uh Pa Pasian, nangmah in kote mawhna hong lak ding, thuman hong lak ding Kha Siangtho letsongin hong pia ci-in ah, tuni-in nangma Kha Siangtho lunggulhin na tate hih bangin kikaikhawm in ah, nangma min tawh hun ka zatnate uh hong guaksuaksak loin, Kha Siangtho Pasian, kote lakah na nong sepnate hangin ah, ka mawhnate uh kiphawk thei-in, kiniamkhiat thei-in na mainuai-ah hih bangin ah kipulak theihna, kiniamkhiat theihnate nong ngahsak manin nakpitakin lungdamna kong ko hi. Pa, na minthang tawntung ta hen. Kiniamkhiat a, kisik kik a, na mainuai-ah hong kun na tate khempeuh na kamciam bangin ah mawhmaina thuphate le suahtakna thuphate hong piasuk ta in. Mailam hun ah Topa, Satan i nasepnate telsiamin, Satan in ah ka mawhna ka pulak khak ding uh le ka kiphawk khak ding uh dah mahmah in ah, ka kipulak loh theih nading uh, ka kiphawk loh theih nading un ka kha mitte uh humsak den hi. Topa, Satan i nasepnate tuni a kipanin hih lai-ah na tate khempeuh tungah nangma vanglian khut tawh Satan i vangliatna hong liah, hong dal khempeuh hong hepkhiatsak inla, midangte mawhna ka muhna khempeuh uh kote mawhna kimuhna in hong laihsak ta in. Kote mawhna ka kiphawk uh ciangin kote mawhna kiphelh nopna lungsim khempeuh hong paikhiatsak inla, mawh mah ing, khial mah ing, keimah a mawh hing a ci thei mimal kim Topa in hong suaksak ta in. Tua banga ka cih theihna uh hangin ah ka innkuan sung, ka nupa kal, ka pawlpi sung uah ki-itna, kilemna, khantohna a pianna hong hisak ta in. Topa Jesu min tawh lungdam ko in hong ki-ap ung, Pa Pasian aw. Amen. Tutmun lam zuan ni in ah, chairman ten hun hong la kik dingin ah, i hun nihna ah ban zom to ding hi hang. Ki-apna khitui luang khempeuh Topa in santak cing sansak henla, hih pawlpi hong puah pha ngiat khatlawhna thute hi ngiat henla, a minthang Topa hi zaw ta hen. Amen. Lungdam ei, chairman te khut tawh hunte ap ni in, a mas ban mah hong zom to deuhdeuh ding hi. Happy Sabbath. Hun nuam, hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Kal khat sung tawntung Topa in hong ompih in ah lungdamna thu tangko in ah hun nuam tak i zang a, i thungetnate Topa in hong dawng in ah, bus lamah ahi zongin ah, mat le hen ahi zongin ah, thusia lasia om het lo in ah Topa in tuni a tawp ni dong hong gualzawhpih ahih manin ah lungdam hang. Tuni in ah i pawlpi damna le i pawlpi in ah lungkituak taka i sepna hih crusade pi hong suaksak ta hen. Sermon nih cian lai hi maw? Bek tham lo in ah a lungdam huai thu in ah hihte khit ciangin ah, mai Sabbath ciangin ah siate hong kim thei lai ding hi maw? Hong kim thei lai ding ahih manin ah hun nuam tak zang khawm ding hi hang. Tuni in ah i hunte am i hih manin ah ci-in ah tu zingsang hun i kipat ma in ah ka na malep uh a maw? I sanggamte, Thapau le Sangboihte tuiphumna na kineisak in ah a kisam bang na na sem semsem in ah hun khat na na zo hi hang. Ka le lungdam huai in ah, tuni in ah a lungdam huai mahmah thu khat bang om hiam cih leh, i biakinn pen i zaisak ciangin ah a nung lam la zaisak hi lam la, hun a pia zo zaw deuhte in ah tua bangin ah i hih theih bangin ah na sem in ah kipiakhia a, tua lak panin ah zong pen hih state khawng ahi zongin ah hong bawlpih, tha hong paihpih maw, tangval khat om in ah tua pen a gamla pan a hong pai ahi ve maw, a gamla pan a hong pai vingveng in ah. Kai le, hehpihna tawh tuangpi, hehpihna tawh hong ding hen o leh. Khutbetna tawh muak nei le. Ai, na na ding lai o maw? Amah pen tuangpi hi in ah, USA panin ah maw, Tulsa pan a hong pai hi. Ei Seventh Day Adventist tangval kician mahmah hi in ah. Tua ciangin ah hih pulpit te ahi zongin ah hong seppih in ah, tua hong seppih khit ciangin ah i pulpit pen gol lua hi ci-in ah maw, gol lua hi ci-in ah, bangci diam a thak order leng ci-in ah. Tuate aman kei nong si ning ci-in ah hiah i pulpit thak pen ama hong sik hi. Halleluiah. Topa in thupha hong piaksak hen. Tua bek tham lo-in ah, amah hih taka hong pai pen hong ngaihzin lah hi, geelna pi khat om in ah. Kei le, Lunsen hehpihna tawh hong ding un leh. Kei le, lungdam hang ei maw. En ah, hiah Tuangpi pen a pa pa Pum Khan Kham, a nu Nian Khen Cing ci-in ah, dente zong bang khat ding in ah, Tang Lian Sian Tung Nung Ngaihte maw. Lian Sian Tung Nung Ngaihte hi in ah Tuangpi maw. Ci-in ah, tua khit ciangin ah, Lia Man Tawi Lun, Lun Sen, amah Kawlpi pan, Kawlpi pan hi in ah origin, ahi hang a hih taka hong paite i pawlpi member maw. In ah amaute kum 7 sung bang a kingai khin hi maw, Topa'n thupha pia in ah, a kingaihna uh a taktak a kipan ding pen mai February ni 5 ni ciangin ah hih i biakinn ah siangtho kitenna nei ding uh hi maw. Tua a dingin ah hong pai tek un maw. Nitak lam nai 5 panin ah nai 7, mai February ni 5 Sunday ni maw, tua ah siangtho kitenna nei ding uh hi ci tuni-in ah mi a om thei khempeuh maw, Sunday ni a off khempeuh in ah nong uap ciat nadingin ah Jesu min tawh hong sam hi ung ei. Lungdam, na na tu kik vo le. Kei le, lungdam hang ei, i hunte a ban ah pai ni in ah, i theih bangin ah pan la khawm in ah, tuni in ah siate sermon nih om lai in ah, amtakin ah, denai cih mah bangin ah, a diakdiakin ah pawlpi member-te tungah ka thum nop penpen ah i pawlpi a kisapna a tuamtuamte pen kei sia pen, keima mawhna, kei kisapna hi cih pen tuni-in ah a thakin ah hong phawksak a, ka mawhnate hong maisak a, kei tawh na semkhawm a mai a nawt to dingin ah pawlpi member khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I pawlpi in ah i thu bulphuh ahi, na buk mun khan in a cih mate, Isaiah 54 a neu 2na, tua tungtawnin ah i sep theih bangin ah, ma pangin ah, i kisapna ahi a leh kei kisapna teng tampi om mah bangin ah, i kisapna ciat om ding a, i mawhpuakna ciat om ding a, tuate khempeuh ah eite in ah ma pangin ah na semkhawm ding hi hang ci hong gen nuam ing ei leh lungdam. Topa a inn siangtho sung om hi. Topa a inn siangtho sung om hi. Nai dingte in om ta un. Nai dingte in om ta un. Ama ya dai dingte om ta un. Ama ya. Amen. I vekpi in ding ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung ah zong leitung piancil lai mah bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Mong nei lo itna tawh a hong it den kote kong biak uh vanglian Pa Pasian, na hoihnate nisimin hong musakin, nangma min tawh kalkhat sung sep le bawl, hawh le ciahna le nitak sima nangma thu tangkonate, gualzawhnate hong pia in tuni-in na mainuai-ah biakpiakna hun siangtho khat zang kik thei ka hih manun nong ompihna khempeuhte hangin na tungah a masa in ah ka lungdamna hong ko ung Pa, na minthang tawntung ta hen. Hong pai na tate khempeuh na Sabbath thupha hong buak inla, dam lote tung damna thupha hong buak inla, lungkham singim vangikte tungah Topa lungnop tawldamnate hong ngahsak inla, nangma min tawh a kigen a kihawm ding na silapa ngaihsutnate Kha Siangtho in hong zangin nangmah a genpa hong hi inla, lasa dingte lasakna biakpiakna khempeuhte nang adingin a namtui santham a cing le kong mipi adingin ah nangma sunga khanlawhna thak le kiphungvuhna ka ngah ngiatna uh a manpha hun a suah theih nadingin bangkimah nong ompih nong makaihsuk ding lunggulhin Honpa Jesu min tawh hong samin hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Pasian in ni guk sung tawntung nasep silbawlna khempeuh ah hong gualzawhpih bek tham lo in ah, ni sagih ni ama tawlngak ni, thupha a piak nite hih bangin ah mi amah Pasian a lunggulh khempeuh in ah hong zangsak thei manin ah Topa tungah lungdam ko masa hang. Hih takah hong pai mimal khat ciat in ah Sabbath nopna thupha ngah ciat ta un. Tua banah Pasian na a kisep zawh kum 6000 bang hong cing ding hi ta in maw, Eden huan pan Pasian thu tangkona ahi zongin ah kum 6000 bang cing ding hi ta in ah, kum tampi in sam nawn lo in ah, vantunga kum tul manna mate, kum tul manna zong hong nai mahmah ta ahih manin ah, hih takah hong pai Sabbath a tang khempeuh zong vantung kum tul manna Sabbath pen tang kha dingin ah Topan kha thak hong pia lai ta hen. A masa in ah, kipanna lai sak ma in ah zinmuangna khat mate, tuni khatvei kikhopna hi a ci a om leh hehpihna tawh hong ding pak sin uh ve. Om kha na, khatvei kikhopna hi cih leh, in hehpihna tawh koi pan a hong pai cih maw, khua ahi zongin ah, tua leh min, pawlpi cih hong gen lecin. Kei pen Anlang pan hi, zani a hong tung hi. Ka min Go Khan Thang, Pa Thang Pu maw, Pa Pi Khin. Khutbetna tang pia uh vei. Tang om lai na. Om pak kei mah tawh. Om zong ding lo hi in ah, zong om pak lo ci in ah, tu in ah, kipanna la dingin ah, ZBC ah 41na kipanna la sa ni in ah, tua khit ciangin ah kipanna thu hong ngetsak dingin ah, Pastor Thang Lun Mung hi ding hi. Kipanna la hong makaihsak dingin ah Sia Mung. I vekpi in ding ni. Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh a ka ngaihsutna, aksite mu in vangingte ka za hi. Leitung khempeuh a na vang kilang hi. Tua ahi ciang la kong sa hong Honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Guam thuk sung ka etsuk ciang, lui gingza in huihdam hong nung hiauhiau. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian in a tapa haza loin hong piak ka ngaihsut ciang um kei phial ing. Singlamteh tung kei van lungdam tak bua-in, sisan luangin ka mawhna hong paisak. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Kikona tawh Khazih hong pai kik ciangin hong ciahpih ding bangzah a nuam ding hiam? Tua ciang kiniamkhiatna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Lemthei teng khukdin kawmin ah thungetna nei ni. Vanpi leipi bawlin mihingte hong bawl a, itna tawh hong kem den kong belh kong biak uh Pa Pasian, tuni-in nangmah maipha na tate nong ngahsak manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Na minthanna, na vangliatna hong kiphat semsem ta hen. Vantung na deihna kicin mah tuni-in ko na tate tungah zong nangma deihna hong kicingsak ta in. Pa aw, kong kiluipih uh nangmah tawh kilawm lohna khempeuh na Tapa Jesu sisan tawh hong sawp siang inla, mawhmaina ngah midik na tate hong hisak kim ta in. Aw, tuni-in ah nangmah kong biakpiakna khempeuh a namtui biakpiakna, na tate adingin nangma thupha sanna, nangmah kong it kong ngaih semsemna hun pha hong hisak ta in. Aw Pa aw, kong paipih uh lungkhamna sinkhamnate khempeuh lungnop tawldamna tawh hong laihsak ta in. Pumpi sung damlohna tawh ngaplohna tawh hong paite hong taksa damna bek lo-in ah kha damna teng piaksak inla, ka lungsim van kik, ka pumpi van khempeuh hong dawnzang inla, nangma sung om tawldamna bukim na tate tungah hong tungsak ta in. Aw Pa Pasian, lungdam ung ei. Nangma thu nungta tangkonate nung Sabbath pan tu ciang dong nong kithuahpih a, nong tonpih, nong ompihnate ah zong lungdam ung. Aw Pa Pasian, a kipulak khia, a kituhkhai ci khempeuh a mangthang om lo nong pokhia ngiat in ah, Jesu nihveina dawn dia kiginkholhna, kipuahphatna hong hisak ngiat ta in. Aw lungdam ung ei, tuni-in ah nangmah biakpiaknate kong neihna uh ah Pa aw, aw kong nget, kong thum, kong tau nop uh tampite om hi. A diakin Kawlgam pan a paikhia vive ka hih mah bangun ka gam uh Kawlgam ading zong thu kong ngetsak lai uh hi. Aw Pa Pasian, ka Kawlgam uh hong ensuk in, Kawlgam zingvai hong hawmsak mengmeng inla, Pa Pasian, nangman na sem peuh lecin kumpite lungsim a hei thei pa nangmah na hih manin ah, gam hoih gam nuam a suah theih nadingin makai hoih, makai siam, itna deihsakna neite nangman hong koih inla, ka Kawlgam uh Topa nangman cidamsak in. Aw diakin ka Zogam hong cidamsak kik ta in. Aw Pa Pasian, Zogam sunga om Zomite, unau sanggam ki-itnate Pa Pasian phawk in ah, aw thupha ngah gam suaksak inla, suakta takin khualzin gamvak nasem sangkai nangmah biakkhawm theih nading uh, aw nangmah hoihna ka Zogam ah zong kicingsak ta in. Hih ka belh uh Malaysia gam zong thupha hong piaksak semsem in. Aw Pa Pasian, gam uk kumpite, thunei ulian khempeuh thupha hong piaksak inla, gamdang mite le ko gambel mite hong it, hong khualin, hong vei in ah, suakta takin na sem in, suakta takin nangmah hong biak, nangmah min kong phat semsem thei ding itna deihsakna thukhualnate kumpi thuneite tung tungsak in. Bek tham Topa, cina lunate hong kep hong donsak, Malaysia kumpi zato tuamtuamte zongin, NGO zato tuamtuam le tua lai munah semsia huan siamahte hong thupha hong piaksak inla, amaute hangin a dam lote in damna ngah in. Aw Pa Pasian, nangmah thupha ka sanna ngiat ding zong hih zato le zato a semsia huan siamahte hong zatsak inla, itna deihsakna thukhualna le thumanna cihtaknate hong piaksak lai ta in. Aw Pa Pasian, ko dingin ka belh ka muan uh ahi UN ulian makaite a kipan kipawlna tuamtuam a nasem ulian makaite hong thupha hong piaksak inla, amaute hangin ah nasem nei lote in nasep ngah in, malen thuakte in suahtakna ngah in, dam lote in damna ngah in, maban kikhakte ma kihong in ah, Topa, nangmah hoihna ka muh semsem theih nadingun ka makaite tungah lungduaina, lungnemna, thukhualna, thumanna, cihtaknate hong piaksak ta in. Lungdam ei, tuni biakpiakna ah zong, aw, na tapa Maithak Thangpu nong puak lungdam ung. Malaysia leitang cidam ciang nong khak mah bangin ah, aw, Pa Pasian, ama ding thupha san kipatna hisak inla, nasep hoih nasep phate mu in, sumnu sumpa lamin, na gam a ding pawlpi a mapang na lianpi a sem zo ding le, aw, innkuanpihte a ding na lianpi a sem zo ding thupha hong piaksak inla, Malaysia gam sung om sung tawntung mahlen na sia sihsiate kipelsak in, nangman kepbitsak ta in. Aw Pa Pasian, naupai nupite in zong khatvei thu kong ngetsak uh hi. Pa Pasian, a min kong lawh theihte sungah Nu Niang Boih, Nu Kim Boih a kipan a min kong lawh theih loh uh pawlpi nupi naupaite thupha hong piaksak inla, kikemkhial, kidonkhial, kikhuai cih bang om lo in ah, aw, a naupainate uh cidampih ngiatin, nangmah thupha a muhna a kibehlapna hisak ngiat ta inla, sawh ni sawh hun a tun ciang zong ki-at kikhei kul het lo in ah, suah ngeina bangin olno tang suah theih nading nangman thupha hong piaksak ta in. Dam lo ngap lo unau sanggamte, lai mun a omte zong, leitung mun tuamtuamte thu kong ngetsak lai uh hi. Tampi tak noptuamnate, damnate nong piaksaknate zong ka lung a dam hi. Dam lote sung pan a min kong lawh thei uh Sianu Lian Vung, USA, Nu Thian Nuam, USA, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Tang Thang Pian Sang, Pa Thang Lian Hang, Pa Cin Za Khual le a min a kong lawh thei lo, aw, dam lo ngap lo, Malaysia gamsa veng tuamtuam ah, mun tuam gam tuam ah ka innkuanpih unau sanggamte, nangmah damna khut tawh na vehsak inla, tu mahmah noptuamna le a sawlin dam siangthonate ngah ngiatin, nangma mainuai ah lungdam kohte cipa nang nei thei dingin ah na damna khut tawh vehsak kim ta in. Malen thuak sanggamte hong thu kong ngetsak uh hi. A min kong lawh theihte sung pan un ah Tang Thang Kap Tuang, Tang Khai Tawng, Tang Piang Pi, Tang Lian Khaih Khual le a min a kong lawh thei loh malen thuak unau sanggam Zomipihte, omna thonginn mial sungah na Kha Siangtho in na vehsak in, na hopih, na khamuan, na thapiaksak inla, thuakzawhna, thuaksiamnate hong guatsak in, simmawh bawlsiatte tawh kipelin, nasia sisiatte tawh kipelin, a manlangin cidamtakin suakta in ah, a nu a pa, innkuanpih, u le nau sanggamte tawh maitang kimu thei dingin ah suahtak nang lampi honsak inla, aw, kumpi thuneite, thukhen mangte le sitnite tungah zong itna deihsaknate hong guatsak inla, nangmah in amaute tawh na mahoihna kicingsak inla, manlang cidamtang suahtak mengmeng theih nading vaihawmsak ta in. Lungdam ung ei Pa Pasian, Na pawlpi hih ciang dong nong tonpih lungdam ung. Pawlpi mite hong cidamna khansauna thupha hong pia ngiat inla, a cidam ludam khansau dingin zong nuntak siangthote hong guan ta in. Nasep nei lote nasep hoih nasep pha hong piaksak in. Sabbath off ngah zo nai lote off day ngah theih nadingin ah, boss-te tungsiah nuaisiah lawm le gualte tungtawn na man vaihawmsak inla, aw, a ni ni-in ah Sabbath simin ah nangmah hoihnate lungdam ko semsem na tate hong hisak in. Tuni-in ah ka zak ding thute late sathau nong nilhsak manin ah, nangmah sungah kha khanlawhna, thathak ngahna, aw Pa Pasian, nangmah kong it semsem na hisak in. Hih ciang dong nong tonpih lungdam, ka neih lai hun khempeuh na man makaih zaw in. Kong et kong thumna khempeuh kote deihna bang hi zaw lo, nangma deihna bang nong piak zawk nang, Topa Jesu min khat bek suangin Kha Siangtho kiang apin thungen Pa Pasian. Te hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Tun ah, thu i nget khit ciangin ah, i hun paidan ding tawm khat hong zasak pak ning in ah, a kiging theite na kiging khol un la. Tun ah Siamah Langman in la hong sa ding hi in ah, tua khit ciangin ah, sumpi hanthotna Pa Cin in ah hong nei ding hi. Tua sumpi hanthotna khit ciangin ah sumdonna, elder, deacon ten maw, deacon ten hong donsak ding in ah, sum hong donsak dingin pen, Pa CK Mang le Pa Mang maw, Pa Mang Gel Cin in ah. Tua sungin ah, Sia Pau Neu in ah Pasian min phatna hong nei ding hi. Tua khit ciangin ah Siapa i sap nadingin ah pawlpi la pawl, khangno la pawl in ah Pasian min phatna i neih khit ciangin ah Siapa in ah hun hong zang ding hi. In ah tua ma in ah kong gen nop khat ah Lai Siangtho simna nei ni in ah, ka lungsim a om den khat maw, sawt lo ding gen pak ning ei. Pasian in ah leitung a bawl lai in ah ni guk sung bawl hi. Ni guk sung bawl in ah a ni sagih ni pen thupha pia in ah siangthosak in ah tawlnga hi. Tua mah bangin ah leitung a pian zawh pen tun kum 6000 hong cing ding hi ta maw. Kum 6000 hong cing ding hi ta in ah, vantungah pen kum 1000 mang ding ci in ah, tua tawh leitung pian a bawlna, Pasian nasepna le Pasian tawlngakna tawh ka tuat ciangin ah, Jesu bel hong kum ding cihna hi lo in ah, kum 6000 hong cing khin leh tua vantungah kum 1000 ding pen a Sabbath danin tuat lehang maw, bangzah ta Pasian hong nai hiam? Ei a dinga pen ni thak a tuam vilvel a hong suak lo dingin ah, ei lungsim sungah i kikhel kei leh pen ni thak hong om lo ding hi. Tua hi ciangin ei le ei kithak suaksak ding hi hang, hun mahmah ta hi cih pen ka lungsim sungah om den khat hi in ah. Tun ah siate zong tuni a tawp ni ding ci ni, i sap vai in ah ci lehang, tuni a tawp ni ding, mai kal ah bel hun hong zat uh hang a, a tuam hi ta maw. Tua hi ciangin ah tuni a thu kigente ah i pianthak sawm kei a, kha tha i ngah sawm kei leh pen ei a dinga ni tuam hong lehsuah lo ding hi cih pen, tuni pen ei a dinga gupna ni, pianthak ni hi cih khat ka lungsim sungah om den in maw, tua hong gen pak ing ei. Hi in ah Timote masa a lian 4 a neu 12na sim pak ni, Siapa i Lai Siangtho bulphuhna. Timote masa lian 4 neu 12na ah, ka hong gensa thute na hilh sawn in, 12na maw, khangno lai na hihna uh hangin mite simmawh dingin na om kei unla, na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona thu um mite etteh dingin na om in. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian tan ciat ding thupha hong buaksuk ta hen. Tu-in ah siamah langman hong nei ding a, tua khit ciangin ah a banban in ah pai ding hi hang. Hong it lua ing Jesu cih tawh Pasian min phatna nei khawm ding hi. Pasian, nong it bang kei hong it dang om kei. Tehpi om lo itna tawh kei hong it Pasian, kei a dingin nang na hoih bel hi. A tul ngei lo itna tawh kei hong it Pasian, kei a dingin nang na hoih bel hi. Tehpi om lo itna tawh kei hong it Pasian, kei a dingin nang na hoih bel hi. Leivui panin kei nong lamto hi. Nipuak panin kei nong domto hi. Mun sangna ah na khut tawh kei nong kha hi. A man ngei lo cintui nong dawhsak, a tul ngei lo itna tawh nong it. Ka nuntakna nong itna hang bek hi. Hong it lua ing Jesu. Happy Sabbath. Topa'n thupha hong pia in ah, kha tawntung sep bawlna, hih ciahna teng panin ah Topa'n thupha hong pia, cidamna hong pia. Tuni Sabbath siangtho in amah biakpiakna pia khawm thei dingin biakinn hong tung takin ah cidamna hong pia. Pia, cidamna hong pia. Biak Topa in minthanna le pahtawina tangtawn tung ta hen. Pai mimal khempeuh a neu pen ta a lian pen nung Topa'n Sabbath ni thupha mimal kim tungah hong puak tung ta hen. Tuni in ah sumpi hatphatna hun in hun saupi zang hi a, i thalak nading in ah Lai Siangtho mun khat kong teel, mun khat kong sim ding hi. Koi lai kimu thei hiam cih leh Malakhi a lian 3 a neu 6 pan 10 dong sim ning. Kei Topa ka hi a, lungsim a khel lo, lungsim a khel lo mi ka hi hi. No Jakob suan le khakte aw, a sia cipmit, a sia cipmit na hi kei, na hi nai kei uh hi. Na pu na pate uh mah bangin ka thukhamte panin note na pialkhia uh a, ka thukhamte na zui kei uh hi. Ahi zongin keima lamah hong kihei kik un. Kei zong note lamah kong kihei ding hi. Ahi zongin note in nang lamah hong bangci kihei ding ka hi uh hiam na ci uh hi. Keimah in note kong dotnop thu pen mi khatpeuh in Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam? Kilawm lo hi napi-in note in nong guksak uh hi. Nong guksak uh hi. Ahi zongin note in bang hong guksak ka hi uh hiam na ci uh hi. Sawma khat piakna le biakpiaknate ah nong guksak uh hi. Na minam bupun keima neihsa hong guksak na hih manun note khempeuh tungah samsiatna hong tung hi. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. I simpiat Topa kammal Lai Siangtho tungtawn eite tanciat ding Topa'n thupha hong piasuk ta hen. Halleluiah. Kawlte in ah, hong lili, kong lili cih khat na nei uh in ah, ka cihnopna late pen, Pasian phatna late pen, Lai Siangtho Pasian kammal tungtawna kiphuak vive ahih manin ah, lui cih om ngei lo hi cih a kuamah tek thang pe nuam ing. In ah ZBC hi ta leh, ZBC sunga late khawng, Mizo lasiamte in ah sau in ah, la thak a minthang tampi takte sangin ah view khawng, subscribe khawng ngah zawk thapna in nei uh hi. Cihte, a lasate i Pasian i hong sathau nilhna ahih nak leh a lui a thak in ah, Pasian maipha muhna bangmah khen tuam lo hi cih a kuamah tekin tha i ngah nadingin ah thang pe nuam ing. Tua kong lasak ding zong pen, a kiphuah zawh pen kum za bangza hiam, kong lasak ning zong pen kum za bangza hiam khat a kiphuak khin zong i kha thei. Ahi hangin ah Lai Siangtho Pasian kammal bulphuh a kiphuak ahih manin ah lui hi ka ci thei tuan kei. Topan minthanna tansak ta hen. Jesu aw, kong it hi, kei a na it a, keimah nangmah hang nuamna namcin ken ka ngah ta. Keimah hong tan hong honpa na it a, kong it ngei leh zong tun kong it pa sem ta. Tun nang kong it a, nangman nong it masa. Nong it man singlamteh tung nong tan zo ta. Lingnu khun a tal tungah kikhen zo ta a, kong it ngei leh zong tun kong it pha sem ta. Hong it tawntung ning, hinna sihna sungah hong phat tawntung ning, hun hong kawp man in a, sihna daitui ka tan a, a kai ciangin a, kong it ngei leh zong tun kong it pha sem ta. Lawmsak tawntungna minthang innpi sungah na min hong phan ning, a tangvan in nuam a, zawhna lukhu ka tan a, a hong ciangin a, Din lamen sa ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong. Phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Lungdam ung ei Topa, tuni-in nangmah biakpiakna pia dingin kong pai uh ciangin, ka pum bek un hong paisak loin Topa, nong piaksa thupha sum le paite sung panin nang adingin ka phal zah ciat uh Topa, hong paipih in ah na mainuai kong lui uh hi. Hih sumte a tawm a tam ci loin Topa, nangman thupha hong piaksak in, hong khia mimal khat ciat zong Topa, nangman thupha hong piaksak inla, mailamah daupaina nangma kiang pan thupha a ngahna hong hisak in. Sumpite a kikepna zong Topa, nangman hong cin hong kepsak inla, patang kangmei nguta buluhte tawh kipelh in ah, a kizatnate zong Topa, nangma deihna man hong zatkhiatsak ding ut in, ka Topa Jesu min suang na khutkuang muanhuai sungah ap hong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Tuna kha an hong vak ding i siapa Sam Ni in ah, mipi in ah ken bang metna ngah ding ka hiam cih mate, khantohna, Pasian tawh kinaihna malkhat teitei i ngah sawm ciat dingin ah hoihtakin ah a thugente ngaihsiam ni cih hong hanthawn ing ei. Tua i sap nadingin ah choir sam ni maw, pawlpi la pawl. Topa phatna la hong sa pawlpi mi khempeuhte tungah Topa'n a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tua la pen tua i ki-apna tawh kilawm khawm mahmah hi. Bang hang hiam cih leh leitungah haksatna thuakin mawhna in ah hong zawngkhalsakin gimin tawlin Topa lunggulh mahmah in ah Topa sapna, thungetna, ki-apna la ahih manin i zak la kammal mah bangin ah mi kim in ah Topa a sam a, Topa thupha a ngah i suah theih nading Topa'n hong hisak ta hen. Lungdam mahmah hang ei guai. Ko lam panin ah ko i hih theih zah ciang tawh kal khat sung no i nong sapna uh tawh kizui-in zan sial zan sial in ah hih kong puak uh thuman thutakte i khanlawh theih nading thu tuamtuamte hong genin hong sa-in tu-in ah a zo thei hi ta hang a, no lam panin ah na lungkim kei phial uh a, a saptak kei se ci-a na gen phial uh ahi zongin ah ko pen tua val ahi thei nawn lo hi mai maw. En, a ban pen no i ngaihsut ding le Pasian Kha i nasep ding hi mai ta hi. En, bangbang ahi zongin ah tampi mah in phattuamna ngah ding cih pen ka lametna hi. Ei mi pen pawlpi dangte bang lo in ah i lungsim hong lawng mahmah, zong teci zong pang nuam, mi mai zong pai nuam, ki-ap nuam hi taleng a zum thei nam, a kisuang baih namte ahih manin a mai-ah hong ki-ap tampi tak, a hong kipulak tampi tak om a, hong kipulak lo, a mai-ah hong pai lote zong a lungsim mah ah Kha in lawng in ah ki-apna, Topa mai-ah kipulakna zong nei veve ding hi ci-in ah kei bangin lamen hi. Ka lamen mah bangin ah tua banga ahi gai dingin Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. En, tuni-in ah ei hih Mali-a om, Sumzonga om pawlpi mite i khua i tui kibang het lo hi. Khua tuamtuam panin ah hih Mali gamah sumzong dingin ah, nasem dingin ah a kizuan tek hi a, i khuate kibang het lo hi mah taleh i upna kibang ahih manin hih i upna kibatna i pawlpi ahi bangin ah innkuan khat suakin ah, Topa min phat khawmin Topa maipha zong khawm a, tuni-a hih bang hun nuam a hong zang khual le tual pana hong pai khempeuh Topa in ah i kisap a, lei thupha, kha thuphate mimal kim tungah Topa'n hong buaksuk ta hen. Khai le tuni in ah ken note mai-ah khatvei ka hun na nung ding ahih manin ah kong pulak nop, kong gen nop, kong pai ma uh a thungetna tawh ki-ap ngiatngiat a Topa'n kulsa ding hi. Topa'n kulsa hi ding ahih manin ah, ka ulaite khat khangno tamzaw ahih manin ah tu laitak ki-en leng kei gual lian zong a om phial zong om kei le kilawm hi. In, a om le zong ko gual ciangciang pen a ham hi, u ham lam hi in ah tua lo pen nupi papite zong khangham nai kuamah om lo mate, kum 30 a sa, a tam pen 40 gual nuai. Khangno a kicih dan le kum 30 nuai siahte khangno ah zi nei a pasal nei hi zongin ah khangno sazian a kiom hi. Tua ahih manin khangnote a dingin ah a kisam mahmah le a thupi mahmah thute kikup dingin ah na na gel hi ing. I Lai Siangtho bulphuhna zong den in ah chairman pan hong sim khin hi. Tamveipi zong hih biakinn ah kisim khin kha dingin ka um hi. Bang hang hiam cih leh khangnote a dinga hanthotna hi a, a diakin ah tua kammal pen Paul in ah Pasian nasem ahi Timote tunga a hanthotna hi a, na khangno lai-in kuamah kisimmawhsak kei in. Cih takteh mi hong simmawhna peuhmah khan lo dingin thuk pahpah ding cih dan lam hi lo ahi maw? Tua pen Lai Siangtho kammal pen khat veivei ei deih lamah kikai ziauziau thei maw? Mi simmawh ding a cih takteh A atpa i gennopna ah mi in hong ko a, mi in hong gensiat leh thuk pahpah in, nang zong na thuk pahpah kei leh mi in hong simmawh ding hi, cih dan lam hi lo ahihna zong i theih pah ding deih hang. Khatvei lai-in ah, hei lei ka om lai-in ah, hua kaptel khawk pian teng pen khawmpi khat Langzang ah nei hi ung. Tua lai-in ah sia khat in ah thu hong gen in ah, bang gen hiam cih leh, mi in hong simmawh a, hong gensiat a, ahi lo mawhsakna khawng a om peuhmah leh pen ei Pasian tate i hih manin ah, mawk thuak lo ding hi hang. Kiniamkhiat a thuak keikai cih bang khawng na om leh mi in hong simmawh ding hi, ci ta ngial hi guai. Tua Lai Siangtho pen tua lamin la nuam le la thei peuhmah dingin um ing. Ahi hang Lai Siangtho dang khempeuh tawh i gawm ciang, Pasian tate, Pasian mi siangthote in mi simmawhna pen lungduai taka thuakzawhna neih ding lam hizaw hi cih pen teltakin ah i thei thei hi. Mi hong simmawhna, siate khat mah in ah, kei pen mahoh makhan hing ci ai ve mate. Tua tawh kibang ai ve. Ahi lo hong kimawhsak leh bel do ngiat ding, nial ngiat ding, phisian ngiat ding a ci pen Pasian nasem sia khat mah tun bel hong nusia khin ta. Tua khat zong om ngiat hi. Pasian tate tua bang dingin Jesu in hong pantah lo hi guai. Na panglang hong kibet leh mahoh makhan tum pah in ci lo ai ve. A langdawh lai in ci mawk hi guai. Kha Siangtho tawh pianthak na ngah taktak mite zawhthawh thu a pa hong kitup leh a langkhat zong dawh zo ding, thuk lo ding cihna hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua banga dena Sia Mung San hong gente, na galte it in ci a, na galte in hong simmawhna pen thu ngetsak in ci a a kigente, tu huna Pasian nasem tampite in bangci gen? Tuate pen khuata zawhzawh ding hi kei cih dan lam vive a gen mawk uh hi. Jesu i neih nak le Jesu in tuate khempeuh na zo khin cih lama min lai in ah piangthak kitam semsem, kigilo semsem hi mai. Ka omna lui khua khatah Seven Day le ZBC bek om ahi ve pawlpi. Tua khua pen lawkite sang kipusu zaw hi. Bangzah kipusu hiam cihleh, ka om sung kei pen kum 4 sung sem in ah, kum 4 sung ka sepna ah a kibumlum li bang om zen ahi ve. Tapidaw vive. Bum khawng kizang lai maw? Biakinn tekah Pasian phatin nuamsa in ah, halleluiah ci-in kamtuam khawng tawh a ki-ong ziahziahte mah, tua bang a semte khawng om mawk hi guai. Tulai i pianthakna man lo lua ahih manin, piangthak semsem, gilo semsem, mi mawhna maisak lo semsem, angsung khual semsem, min le za deih semsem, angsung a dinga hamphat nading deih semsem tam lua hi. Tua ahih manin tunin ei tua bang dan hi lo i hih manin ah lungdam huai hi. Ei Pasian ta taktakte in ah bangci, tua i gen mah bangin ah mi simmawhna i thuak leh en maisak zo ding, thuk lo ding. Itna tawh maisak zawhna tawh gualzawh sawm ding. A hiang tua a gennopna bulpi in pen mi simmawh ding, mi daisak ding a cihteh, khangno lai hi in ah zu ne sa ne a i om a, kongzing khua khuaphawk lo khawng a zun le ek khawng teh liang a omte pen min ganhing si bang, ganhing bangin a kimu mate. Lawmlawm, mihing takpi lawmlawm, hih ci bang liang a om. Tuate pen mi simmawhna thuak a gennopte ahi hi. Tua ahih manin Pasian phawk lo a, ut bangbang a gamta a mite lipkhapte pen mi simmawhte hi ci-in ah a thakin ah i phawk dingin ah kitheisak masa nuam hang. Tua khit ciangin ah nangmah in thu um mite adingin gamtatna, kampauna, itna cihte ah mite adingin ah etteh dingin ah sianthonate na nei in ci mawk hi. Tuni-in ah ei khangno khempeuh pen mite mai-ah limpha a lak ding, mite etteh tak a cing dinga i nuntak ding Pasian in hong deih hi. Lai Siangtho tangthu sungah khangno mite etteh tak cing tu donga a kigengen khangno thumte thu paninah, etteh tak a cing mahmah khangno thumte tungtawninah tha la suk ding hi hang. A masa penpen in a kua kimu thei hiam cih leh hih lai-ah, Daniel a lian 1 a neu 8 ah, Daniel pen tangval no milmel hi. Amau pen Babylon gamah saltanginah mipi tawh a kikaite hi a, a hiangin a kumpipa inah amau minamte sungah nainganzi taleh na khempeuh ah a makai thei dinginah a teitang zaw deuh khangnote telinah tuate pantah nuaminah a teelte lakah hong kihel hi. I theihsa hi, tampi gen kei ni. Babylon kumpipa inah ama i teeltuamte, nainganzi ahi zonginah, upadi ahi zonginah, tentan pia nuam, pilna, gam ukdan khawng tuamtuamte sinsak nuam ahih maninah a tuamin kaikhawm a, an zong a tuamin vak hi. Tua an vak cianginah Daniel in a bang mu hiam cih leh, hua lai-ah sanin, voksa pumem khawng maw, voksa pumem, pumkan ci dih a, pumhan ci zaw ni ei. Tua hun lai-in salim mahmah kituat ai ve, vokno dawng pen a sungkhuah manginah kiat setset inah, tua cia mei-am tungah hang san hilhial, tua pen zu khawng tawh mah uh pen limsa lua uh, an lim mahmah, meh lim mahmah tuat uh ei. Tuate le amau hun lai-ah lenggahzu a hoih pen, a lim pen dinga kibawlte, tuate tawh kimehsak hi. Tuate kilui cianginah Daniel in a muh phetin a bang ngaihsun hiam cih leh, khangno hi napi-in Pasian teltakinah Pasian tawh na kizom mawk a, ahih kei leh tulai pau leh na piangthak mawk a, Kha Siangtho a sungah om ahih manin bangci, hua lai-a sanin sakihhuaite le zulimte peuhmah aana hong pia ding hi mawk ahih takteh, ne kei ning ei cinah khentat hi ci mawk e. A neu 8, Daniel a lian 1 a neu 8 na na en vo. Khentatna pen nak thupi lua hi. Pasian thu mang dinga na khen, a khentatna pen amah i Babylon gamah a nasepna khempeuh ah Pasian maipha ngahna, Pasian in thupha piakna, Pasian in a laptoh nadinga hangsan taka an huanpa mai-ah lau het loinah nial, a nial ngam pen Pasian lungdam mahmah, Pasian lungkim mahmah hi. A hiangin an huanpa in a mang dek suai lo ve maw i theihsa. E, tua bang mawkmawk hi thei buang lo ve. Ko pen a hoih lo hong vak lo mate. Hih pilna sinte pen kumpipa in ah a ci zong dam mahmah ding, a khuak zong hoih mahmah ding, a khuak cim mahmah ding a, amau hun tawh kizui a, vitamin a hoih penpen teng tawh hong vaksak ahih manin, hih pen ne kei leucin, no na lawmte uh pil nai ta le, cidam nai ta le, ban lo ding na hih manun ah, hi thei kei, hi thei kei, gen vet ken ci ei. Tua banga nial tak ciangin ah Daniel in bangci dawn leuleu hiam cih leh, aw, tua ahih leh maw, hong hehpih inla, ni 10 sung bekbek hong sinsak ve. Ko a ding maw, sa zong pasak dah lel in. Anteh meh le tui, tuisik, tuimin maw. Anteh meh le tuimin ko a dingin hong bawl inla, ni 10 a cin tak ciangin ah, ka lawmte uh hih na vaknate uh tawh, an ne a dawnte tawh, ka pilna uh hi ta leh, ka cidamna uh hi ta leh, hong test in, hong sin in. Tua ciang ka lawmte ka bat zawh kei uh leh tua ciang ngaihsun pha nung, cih tawh a zu khan hi. Tua bang a hangsan taka Topa muanna tawh a gen ngamteh, kumpipa an huanpa lungsim Topa in lawnsak a, aw, tua hi leh cin mangsak ziau hi. Ute naute, pu nei vive hi hang. Mi khutnuai nasem vive hi hang. I pute kianga cih ding lau mana Sabbath ni palsatsat zong tampi kiom kha thei hi. Khat vei a teci ka tupa vai-a teci kong pan mah bangin ah, i Pasian pen i koh nak leh i pute lungsim a hoihsak, a nemsak thei, pute deihsakna a guan thei Pasian ahih lam, Daniel Pasian pen tuni-a i Pasian ahih lam Topa in hong telsiamsak ta hen. Daniel pen a thu, ama i upna a ki-apna zui-in Pasian in ah an huanpipa lungsim heisak a, an huanpipa in mang hi. Ni 10 sung bekbek tua bangin ah anteh meh guak le buh guak le tui sik guak ne uh hi. A lawmten an salim penteng le zulim penteng meh in ah ni 10 tak ciangin ah a pilna a sin uh, upadi khawng hi ta leh, nainganzi khawng hi ta leh, tua a sin teng uh pen bangzah phi kik thei, gen kik thei ci-in ah mimal mal in ah sit uh hi. Lai huansak ni maw? Ahi, tua banga a sin tak uh ciangin ah, hua lai-a zu le sa bekbek tawh a vakte pen sanga Daniel-te pen a zah 10 in ah pilzaw hi ci ta zen hi. Topan minthanna ngah ta hen. An nek vitamin tam het lo ding hi. Anteh mawte, anteh le tui bek an net pa pen, hua lai-a zulim salim ne pa sanga a zah 10 a pilsak zaw pen Pasian hi. A vitamin hang hi lo zaw in ah, Pasian in, Daniel in ah Pasian zahtak in ah, a mai-a kiluite hangsan takin nial ngam a, anteh meh bek le tuisik meh bek nek ding ngen ngam ahih manin tua tungtawnin Pasian in a lawmte sang pilzawkna a zah 10 hi zezen ahi ve guai. A zah khat bek hi leh zong neu lo ding maw taw. A zah 10 tak pilzaw. A cidamna sit leuleu, a lawmte sang a zah 10 mah cidam zaw. Hihte pen tangthu maimai hi lo hi e guai. A piang taktak thu hi e. I Pasian tung pana a ngah uh thupha hi e. Tua ahih manin Daniel eimah bang khangno tangval kum tawm mahmah lai-in Pasian tua zahin na muang in ah, Pasian tungah citakin ah na thuman hi, na ngen ngam hi. Pasian in huh in thupha na pia a, tua bangin citak lo hi leh Pasian in ah Daniel-te lamto lo ding hi. Daniel pen, Daniel tangthu bup sung sim leng, kumpi nuai-a mipil tampi tak, huanzi tampi takte i theih zawh loh, mangkhia thei, khongkhai thei tampi takte i theih zawh loh, Babylon kumpipa Nebuchadnezzar i mangte theihtheihna, khiatna, gentheihna, pilna pen mihing sinna sang pana cikmah hun a kithei ngei lo ding, thuthuk mahmah a thei Pasian in ah Daniel-te pilsak hi. Tua ahih manin Daniel pen kumpite in zong pil lua ahih manin ah it mahmah, it mahmah hi. Tua pen Pasian, amah in Pasian deih lohte nek loh ding, dawn loh dingin hangsan takin a khensat ngam a, ngen ngam a, ahihna tungtawna Topan tua cianga a lamto ahi hi. Etteh tak mah si, ute naute. Tunin nang le kei zong Daniel bangin ah citak takin i mai-ah hong kilui, i lawm i gualten hong lui, hong piak, a siang lo, a hoih lo, zu le sa, khaini, tuibuk a kipan nek theih dawn theih a kihhuai khempeuh hangsan takin i pute hong piak hi ta leh nial ngam leng, Daniel Pasian thupha a piak bangin ah tuni-in eite zong Topan thupha hong pia ding hi. Tua dingin mimal kim khangnote Topan thupha hong pia hen. Nihna, kua hi leuleu hiam cih leh Joseph. Hih i genna pen leitungah khangnote pen Satan in ah kham theih nam tawh mi tampi tak zo penpen a, mi tampi tak khangnote a zawhna pen nu le pa tawh kisai-ah paktatna le zu le sa le music lam, gualnop lam cih pen dawimangpa in ah khangnote adinga thang a siahte a awk baihna penpen vanzat, a vanzatte hi cih pen a thakin ah phawk ding hi hang. Tua manin ah nekna dawnna khempeuh pen Satan in ah thangzak hoih penin zang a, mi tampi tak ki-awk hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite zong tua bang awk kha i om lai leh tuni-in khentat ziau leng hi lel hi. Ka lawmpa, ka tangval lai-a ka lawmpa in ah, ko pen kei bang tu laitak bangmah ka zat loh hang, ka tangval lai kei zong ka hai lai ci ni mate, zu la ne, za la tep. Kanza zong ko kiangah om bangbang tep, beng khawng zong khat veve lawmte tawh hih theih, nambat 4 bel om lian nai lo. In hih theih teng hih maw. Hih in ah, a hiang a, tuaten bangmah metna hong pia dek lo. In ka phutkhak teng gen leng sawt deite, tuate hong gen nawn kei ning in, ka lawmpan kei kikhel ma in ah a zatep hong phiat ahi ve. Amah pen RC pawlpi hi in. A siaten zong tua phiat ding zong gen khol lo kha ding hi napi in, a hiang hoihsa lo aman zong. Nang bangci dan a zo nei a, zatep kikham khawng, kidam khawng baih peuhmah lo ven. Min thu um a zang lo pawlpite nangawn a zo lo tampi om a ka cih leh, kei zong haksa ka sak mahmah hi ven ah. Hia, ka U Vum in ci maw, khuapihte in a thei om nin, U Vum, Tual Vum in ah, tua na za khawng uh haksa na sak mahmah uh, tep nawn kei ziau lecin a man hi ve, haksa lopi hong ci ci ahi ve. Tua pen ka lungsim ah ka ngaihsunsun in, tep nawn kei ziau leng bel a zo hi ngei mah ngei. Mit a na hong tepsak lai lo a cih pen ka ngaihsunsun, tua pen in ah ka lungsim hong zo in, kei zong ka tep nawn kei ziau, hong kipia hang ka sang nawn kei ziau in, tua tawh ka zo ci ahi ve. Mi Adventist ahi lote nangawn in ah, zatep, tuibuk, khaini, zu le sate hoih lo cih thei manin amau zong zang nawn lo hi. Kawlte khawng zong, Buddhist-te khawng zong, mipil tampite in ah tuate zang lo hi, Seven Day sese lo hang maw. Zu ne lo tampi om. Mipil a, hih company khawng a za lian pipi cih a, buaisang pipi nei a, nasep lian pipi a neite, zu ne lo, zatep lo, kham theih zang lo Kawlte zong tam lo mai. Tua hi leh ei Pasian tate e, bang hanga Pasian tate penpen in tuate tawh kibuah bangsak i hiam cih leh, i gensa mah bangin ei pen hong sulzuih, hong zolzol, thang hong siahsiah khat om ahih manin ah, a zang lo pawlpi sungah a zang tam zaw sawp hi hang. A zang thei pawlpi ah, zu ne thei pawlpi ah zu ne tam lo zaw sawp hi. Khua khat ah a khuazang ua Tuiphum pawlpi, a min gen mai ning e, Pangsak. Pangsak ah effort Sia Lian Dalte tawh ka bawl lai ua ka za kai ve. A tamzaw genten inn 100 phakna, inn 95 pen Tuiphum pawlpi bekbek. Hi in ah, inn nga pen kua pawlpi hiam cih leh, sanggam Laipiante. Hi in sanggam Laipiante in zu sasa zuakzuak in Tuiphum pawlpi khangno tengin nene dawndawn. In ah, amau a zuak pawlpi, a ne thei pawlpite taten zu dawn lo hi vet se. Bang hang amau a khem ding om lo, a thapia ding om lo, a thang siahsiah kul lo, amau pen amau a hi lel ahih ciang maw, Satan a hi lel ahih ciang a. Ei a dangte pen a ne lo, a zang lo i hih ciang i nek theih nading a, en i muh loh bek hi in, en i theih loh bek hi in, a hong sulzuih den ahi ve. Satan le a pawlte hua tuipi tawng sung khawng om la, kenhawm khawng om hi peuhmah lo ahi ve. Satan le a pawlte nasep pen Pasian mite puk theih nading, a lampial theih nading pen ngaihsunsun a kikumkum a, thu um mite i sulzui a, nisim a thang hong siahsiah i puk nading a na a semsem om gige ahih lam kuaman phawk kha lo hi hang. Tua manin Satan nasep nading le Satan in hong zol hi cih peuhmah kiphawk kha lo in ah, ei i utna, ei i anana a tuamtuam tawh theipipi in, hoih lo theipipi in ah vak kisem, vak kine, vak kidawn kha hi. Khai le a nihna Joseph. Joseph pen Piancil a lian 39 sungah ama tangthu a bup in om hi. Joseph pen tangval, ei mah bangin a tangval siangtho hi. A hiang Pasian um mahmah ahih manin a sanggamte teng i bawlsiatna, a sanggamte teng i thah zah dong dinga a bawlnate uh zong thuak in ah, lungduai takin lungkia loin Pasian tawh kizom in om hi. A tawpna ciangin ah kizuak a, Egypt gamah galkap mang Potiphar i bangkua sungah sila in hong om hi. Pasian thei lo, Pasian muang lo, lawkite bangkua sungah, ut bangbang ne a dawn bangkua sungah nasemin a om tak ciangin Pasian tawh kizopna tatsak tuan het lo hi. Pasian tawh kizomin thu ngenin ki-ap ahih manin a lungsim sungah Kha Siangtho om den a, Pasian thukhamte kigelh den a, tua manin ah zuau zong gen lo, a nasepna khempeuh ah Kawlte pau le ciaungkhu mate, ciaungkhu cih ciangin ah nitha bang sem hi leh i pute om loh kal khawl sim, i pute i muh leh bitsa na sem. Tua dan khawng nitha nasep pen kitam mahmah hi ve. In ciaungkhu cih om lo, deihsak takin ama nasep bangin a sep bangbang sem ngiatngiat. In sum le pai le neih le lam khat peuhpeuh, a pute van khempeuh a cianphan theih, a guk theih, a sel theih ding om ta le khat zong, sum bang hi le pek khat zong sel ngei loin, a muh le zong a pute ap den in ah thuman takin ah a om ciangin ah a pu in ah it lua, a pu in muang lua, it bek loin muan cih taka muang. Tua manin a pu pen amah i gamvai ah khual gamlapi a zin ding tak ciangin ah Joseph pen minam dang khat inn tengah a zat hi napi in ah a innsung vai khempeuh ap ngam, a tapa dinmunah omsak mawk hi. Ap in, a vai khempeuh ap in, a zi bekbek ap lo hi. Tuni-in ah hih Joseph mah bangin ei zong nuntak haksatna hangin ah mi gam mi lei-ah Pasian thei lo, Pasian phawk lote khutnuai-ah nasem vive hi hang. Joseph etteh dingin ah tuni-in ah Joseph etteh tak mahmah khat om ahih manin etteh huai hi. I pute Pasian thei lo, zu ne sa ne a, a ut bangmah gamta hi zong, ei na thuman mahmah, na citak mahmah peuh leng i pute itna, pute maipha ngah himhim ding. Pute maipha ngah pen nasep, mi nasem ah i om pen nuam mahmah hi guai. In gamdang a pai pawlkhatte a to kibang kei in ah, a pute maipha mu deuhte ci diam aw, tuate pen a pute in it mahmah in ah Singapore khawng bangah amau nek bangbang nekpih in ah, bangmah deidan om lo. A maipha mu lo deuhte, ahih kei leh a inntekte sinsa deuhte hi ding hiam aw. A na nek ciangah amah ui bangah tuampiak, amau tawh ne khawm nuam lo, a kikal ah zong, amau singgah tuamtuam khawng ne ta leh zong hawm ngei lo in, a kham ding zong pia loin kuang khat khuaitan hi ziau cih khawng om ahi ve. Hih khawng bel thei keng in ah, hih khawng bel tua dan zong om khol kei in. Singapore bang tua dan kigen ahi ve. Ka tanu zong kum 6 khawng om in ah, aman zong Pasian hehpihna tawh tua bang tuak sam lo. Ahi hang a tuak dang om. Ka cinopna ah pu nei i hih ciangin i pute mai-ah ei Pasian tate i hih manin ah, midang Pasian thei lote bangin om loin, i Pasian zong zahtak in ah, i Pasian tawh kizopna khahsuah loin, tatsak loin, i pute i khutnuai-ah na i sepnate ah thuman ngiat in ah, i nasepnate ah citak ngiat peuh leng, i pute in hong it mahmah a, pute maipha kingah a, ei a dingin i mailam kihong toto. Pute maipha mute, pute nasepna a zalian a khan toto, mate maniza koih to. In a tawpna Joseph mah bangin ah, innsung khempeuh a uk manizapi nangawn i pute in hong pia thei hi. Tua pen nang le kei i cihtakna tungtawna i pute in hong muanna hong om ding hi pan ahih manin, Joseph mah bangin tuni-in khangnote i nasepna khempeuh ah a citak ciat dingin Topa'n thupha hong pia hen. Ahi hangin ah, a tawpna takteh dawimangpa mah in na na thang na siah veve mate. Pasian ta khat tua lai na om velval mawk ahih ciangah, hih pa peuhmah pen na dangah paubanna om lo ahih teh ci-in ah, ni khat ni tak ciangah a pu om loh kalah a zi, a pi maw, i theihsa, a pi dawh Satan in zang in ah, a pite sawl bangbang a mang dia pa om hi mawk ahih ciangah, ka hek nuam kei vaw, hong pai dih in ci-a, a inn a lupna khan a sam in ah, tua pen tam gen kei ni mai, theihsa hi. Pawlkhatte bangin ah a tuamtuam tawh gen mi nuisak zazen, tua bang zong Tua pen hun piak ciangin ah tua dan a i gen ding zong Pasian mai-ah kilawm lo maw. Hi in ah, ahi hangin ah Joseph pen Satan in ah a pi zang a, mawh loh phamawh dingin lupna khan sungah kuama zak loh, kuama theih lohna sungah zol in ah, tua lai-ah mawhpih dingin ah gen in ah, a tai sawm ciangin ah pomcip in ah a tai lo nga pelh lo a, a mawh teitei dingin ah lencip ta leh a puansuah in taikhia a, tangval siangtho hi napi in ah Pasian a zahtakna tawh a sungah Pasian thukhamte kigelh ahih manin, mi zi mi ta tawh mawh ken cih pen a man tel lua e, thukham suang pek a om hi tuan lo mate. Pasian ta hi khin ahih cianga mi zi mi ta tawh mawh ding peuhmah pen piangsak vet lo, ngaihsun thei vet lo ahih manin ah taikhia in ah a puan nusia liang in ah a tawpna takteh a tua teng pen a pi in ah a pu tung le kumpite tungah leh tai kik in ah, kei hong buan in hong pai a, tua bang tua bang hi ci in ah a mawh loh napi ah thukhenna thuakin kum 2 bang thongmial sungah va kia zen hi. Ahi hangin ah kum 2 sung thongmial a a om Pasian tapa Joseph pen ama cihtakna hanga tua bang kum 2 bang thongmial sungah a omna panin Pasian in citaksa in ah thupha piaktaksa lua ahih manin ah Pharaoh tawh kop in ah Pharaoh gam sung khempeuh ah, Egypt gam sung khempeuh ah na khempeuh, thuneihna khempeuh a nei dingin Pasian lamto ziau hi. Tua ahih manin tuni in ah Joseph mah bangin ah i cihtak nak leh Pasian in hong lamto nuam hi. Pasian muan le mihingte muan, i pute muan dingah ei i om photphot ding kisam hi. Tua dingin Topan thupha hong pia hen. A thumna David. David tawh kisai leuleu pen amah zong leitung lam pan pilna bangmah a nei lo gancing hi ziau lel hi. Gancing mipil om ngei lo maw, laitan tam cih bang om ngei lo. Hi in ah, a hiang Pasian naupang a kipan, a naupan lai kipanin Pasian muang ngiat, gam sungah om ta leh aman thu ngenngen mawk hi. Thu ngenngen in ah a bawltawm laiza ci in ah, en tunte bel a laiza zong koici bang hiam zong kuaman zong telkim khol kei nin, i theih dingin ah guitar bawltawm khat tawh a gancinna gam sungah mah bek hi ta leh tua a laiza tum in ah Pasian phatna la sasa mawk ahi ve. Pasian phatphat mawk. Ei hih khawnga Pasian phatna la i sakte tawh kibang lo kha ding hi. Amau a awletna cih zong om se lo, mata i khu cih khawng zong om se lo, electric guitar cih khawngte, keyboard cih khawngte om peuhmah lo. A music mahmah zong a bawltawm ahih ciang a ging hoih ngiat lo ding theihsa hi lel. Hi ta leh aman nuamsa lua. Nuamsa lua in ah Topa min tua tawh phat a a om ciang Topa lungdam lua. Tua man ah Pasian in David pen thupha nakpi takin pia a, Saul kumpipa Pasian thu a man loh tak ciangin ah Pasian in ah ama dinmun a laih ding in ah Samuel sawl a, nang pen kumpi hihna pan Topan hong nial khin ta hi, nang tang dingin ah na vengpa Topan seh khin hi, ci mawk ahi. Tua ciangin ah Samuel tungtawnin ah David hong kansak a, David zong a thei ngei peuhmah lo maw taw. In, ahi hangin Topa Kha in hilh ahih manin ah Jesse, a pa Jesse tawh a kimuh theih nading Pasian in vaihawmsak a, amau inn sung panin ah Topa in ah ka sathau nilh ding khat om cih tawh a hihsak takteh a ute a banban ah a nilh sawm leh hi nai kei, hi nai kei, hi nai kei ci. Sagih tak. A dang om nawn lo maw ci ci. Gam sungah tuucinga om a neu thilthel khat om lai ve aw, tua bel tua banga sem thei ding peuhmah hi kei ve, ci-in ah a pa Jesse in ah a gen takteh Samuel kamsangpa tungtawnin ah Pasian in mihingte et bangin Pasian in en lo hi. Mihing in ah a tunsanna hi ta leh, mate, a letnate hi ta leh tawh teh a, ahi zong Pasian in ah a lungsim tawng en hi, ci-in ah sam in ci sawl hi. Sawlna ciangah gancinna pana va samsak. Hong tun takteh Kha in ah sawl lian maw, na sathau bing hong oh tua pa ni lo ci. Gancing gancinga hong ciah cih pen sut khawng tawh hong ciah zelzal het lo ding a ve maw? Thungkuah sanim nep khat le sailung khawng kuah ding inah gancinna i zat i puante bel puan kikek pian ningneng khawng hi lel ai ve. Tua tawh hong ciah khat pen a sam zong hian ngei khol lo ding, gam sungah sam sih zong pua khol lo lai ding ve. Ahi thil thel khat a hong ciah pen sathau nilh in ci mawk hi guai. Mihing ngaihsut dan le mihing teh dan le Pasian teh dan pen kibang lo lua maw taw. Isaiah 55 sungah bang ci ta? Note ngaihsutna le kei ngaihsutna pen kikhai lua, van le lei a kikhaih mah bangin kikhai hi. Kei muh dan le no muh dan zong kibang lo hi, ci ngiat e. Tua ahih manin Pasian sawl ahih man tua lah sathau nilh hi. Pasian in kumpi dinga sathau nilh. Ahih manin Pasian zong amah a mawk nilh hi lo, amah naupang a iang a omna gam sungah Pasian na phatphat, Pasian na it lua, Pasian na muang lua ahih mana Pasian in piaktaksa pen hi ziau le lai, a lungsim hoihsa lua. Kha le tuni-in David thupha a pia Pasian in ei khangnote zong David mah bangin ah, David mah bangin thupha hong pia nuam hi. David mah bangin ah Topa min phat nopna takpi, amah itna le amah zahtakna takpi tawh phat phat lel ni. Pasian phatna pen tam lua cih bang om lo hi. I siamna lahna phat hi lo in ah, music a hoih mana phat hi lo in, Pasian hong itna na phawkna, Jesu hong tatkhiatna, Pasian hehpihna tampi na ngah na sannate hanga na lungdamna tawh na siam na siam loh bulphuh lo a, Topa min na phat le tua pen Topa pahtawina taktakin Topa in sang a, siam ta kei lecin, solfa man ta kei le na awk kia in kah ta leh, na lungsim takpi tawh Topa phat na hih nak leh, David thupha a pia Topa lungdam in ah, tuni-in i phatna tungtawnin ah Topa in hong lamto ding hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Music uk ahih manin ah tua a tumtumte siam ahi ve, tua ama lai-a pen maw. Siam in ah, Saul kumpipa i sungah khani in hong lut takteh kumpipa pen lungham gemgam den, hanghang den. Tua bang khani in kha gilote a daisak dinga music tum le hoih thei ciai cianga a kikansak takteh, Jesse tapa David pen a laiza tum siam hi kici hi ci-in kikansak in ah, kisam in Saul kumpipa gitloh mel gemgam, heh mel gemgam a tua a hang gamgam pa mai-ah a laiza hong tum hiauhiau tak ciangin ah, tua khaninte paikhia mawk ahi. Paikhia in ah tua a maitai ngei lo pa pen hong maitai in a om hong nuam e, a ci hong dam. Tuni-in ah music i cih pen Pasian deihna bangin i zat siam le khaninte nangawn a hawlkhia music ahi hi. Topa in hong zang siamsak ta hen. Ahi hang dawimangpa in hong zang leuleu hi. Thu um lo tampi tak le lawki le Pasian bia lote in zong music nakpi takin Satan in vanzat a nei leuleu ahi ve. Tua pen khangnote i kidop ding. Ei pen thu um mite i nuntak i kalsuan zia, Pasian i phat zia pen mawtaw i hawl le cycle i hawlte mah tawh kibang a, kidop kul den hi. Kidawm kei lengah tuni khuasung bang mawtaw Lamka tam ta, meisan in piah zel, khawl zel kul. Takte Lamka i mai-ah hong paite ngak zel kul. Mawk hawl mang thei om lo ahi ve. Mawtaw ahi zong cycle ahi zong van khat peuhpeuh a kibawl ciangin ah brake kibawl hi. Brake om kei le pen tua mawtaw khawl thei kei, deih bang kikhawlsak thei kei leh dai khawng a phut a, mi khawng a phutna tawh sepak dinga, bangmah in kimang lo dinga, a hawlte nangawn a ding a sihna suak ding hi. Tua ahih man thu um mi khat i hih nak leh Topa hong piak talent i zat tak ciangin ah Pasian deih dan ah i zat siam ding a brake i neih ding kisam mahmah hi. I neih kei leh Satan in tua i talent pen ama deih dan lamah hong zangsak thei hi cih i phawk ding deih hi a. In, brake nei lo pawlpi dang tuamtuamte ah bel Jesu hoihna le phatna pen a uang thei penpen mate. Music zong a ngeih thei penpen. A ut le awng ziahziah. Au le diang, pawlkhatte bang kikhuk gawp. Pasian a phat lua hi zen ahi. Pasian bel phat ding un mah ahi zongin ah, Pasian deihna khengval zong om thei lua tham leuleu hi maw. Satan i nasepna zong pawlkhat om thei hi. Tua ahih manin, siapa tungah aman a laiteng na na ku in ah, USA pana Sia Mangpi in ah laibu neu khat hong bawl, Pentecostal power, Pentecost power cih khat thulu om ahi ve. Tua sungah Satan in ah music a zat dan, khanlawhna man lo a piansak dan cihte pen tampi na om in cin, khangnote bangin na na en leu cin, laibu bangin na na bawl zo leu cin, hoih sa lua ka hih cianga ken a bu a hong pua ngiat e. Tun zong ken kong hop nop hang bel khat bek nei ka hih man hi thei kei in ah, na en nop uh leh ki en thei, siapan zong ama phungah kuk khin in. Tua sungah mun khat, mun nih a gente hih lai-ah hong gen ziau leng, a laibu min pen Selected Messages bu khatna maw, laimai 121. Hi nai kei, laimai 36 le 37. Tua sungah bang ci hiam cih leh, Satan in ah music pen thangzakin zang hi ci. Bangci lama thangzaka zang? Pasian mite khangnote, taksa lamah ei khangnote pen, Kawlte pau le nu cuah nuam mate, lawm nuam, khanglo nuam, thahat nuam i hih cianga, music khawng hoih ding in ah zong ngeih mai ding in ah, tha ngah ding hi ziahziah ding cih pen mihingte, khangnote diak i utna hi. Kei bang zong ka khangno lai in ah guitar a uk, la a uk mahmah khat ka hih cianga, keyboard bang kitumte biting bangah rock training khawng kihih takteh kihuang nuam pah letlet hi, cih letlet in ah, tua pen en nuamsa e. Tua banga Pasian min phatna la sa i cih letlet takteh nuamsa, tha kingah mahmah. Khat veivei tua hih sunga kamsang nu la genna, tua banga a ging ngeih mahmahte le rock training a mite thangah dian theih ziahziahna training tawh tuma thu-um mite tha ngah mahmah a dian ziahziah uh ciangin ah, bangci, amau pen Kha Siangtho kibuasa hi ci. Kha Siangtho piaklawpna a ngah kisa hi ci. Tua pen i ngaihsut mahmah ding maw? Tuni-a ei lawpnate tua bang hi a ci pah hi nuam lo ve. Music in a tha hong pia thei. Khuang in tha hong pia thei. Khuang tum a zangte pawl bang kei bang ka muh khualam khawngah khuang deihtak nawh in a ngeih thei penpen a golpi a hi in dungduk dungduk ci-in a tua tak diang ziahziah a khuang khawl le hi thei nawn lo. In music hanga lawpna pen om lua. Thangahna om lua. Tua mana music kideih. A music a sia hi lo maw? A hiang Satan in a sia lama i pukpih khak ding, i zatkhelh theih nadinga thangzak a nei hi ci mawk ahih manin ah, i pilvang mahmah thu i nget ding. Music tumte, keyboard tumte, guitar tumte in Topa in hong piak talent hi. Pasian minthan nadinga na zat ding uh a siamna hong pia hi. Tua pen Pasian deihna dana na zat siam uh leh Pasian hong piak talent pen Pasian minthanna, Pasian lungdamna, khaninte nangawn paikhiatna hong suaksak ding hi. Tua dingin Topan thupha hong pia hen. Ahi hang a pualama mawtaw dawimangpa zat night club khawngah te stage show khawngte na la hong sak tak cianga te delgawp pin a guitar khawng te ci gawm hi ngei e. Mipite lakah mipite in zong ngeih mahmah hong ziahziah in rock training tawh Pasian phat hi peuhmah lo mawtaw. No zong video sung khawng mu ziahziah ding te tawn ziahziah, awng ziahziah, khut beng ziahziah. Tua satai pen dawimangpa na pawlpi sungah hong thun nuam in ah thang hong zakzak hi. Tua ni khat pen i kidop ding kisam maw? Tua hi kei leh khat veivei ei deih dan khawnga i pai theih lohte kithanem thei ve. In ei thanemna pen bang, ei nopsakna pen kha i deih maw, Kha Siangtho nasepna maw kikan nawn lo mete. Ei i khangno lungsim tawh music bel hoih ding zong ngeih mai ding, tha ngah hi ziahziah mai ding cih pen mi khempeuh mai, khangno khempeuh in, khanghamte in zong tua dan zong a deih tampi om hang ei. A ngeih khempeuh a sia hi kei, ahi hangin a hoih lamah i zat theih ding, i berek theih ding maw. In tua pen a hoih beka thungetna tawh gentehna bangin ah guitar tumte, keyboard tumte, lasate in na tut uh ciangin tum dinga na kipat uh teh Topa tung ki-apin thu ngenin, Topa ka khut thupha hong pia in. Hih ka music gingte in ah Satan deihdan a zang lo a, nangma a dingin ah, nangma bil tawh a kituak ding, nangma lungsim hong lawng, mipite a ding zong phattuamna a piangsak tumging a suah nadingin hong zang siamsak in cin na ki-ap tangtang leu cin Satan thang si hang awk lo ding hi hang ei. In music tum khempeuh hong hanthawn nuam ing ei, a ngen ngei lo na om khak uh leh a phual ah na tut ciangin thu ngenin ki-ap in. La na tum ding ciang zong nang thangahna bek bulphuh kenla, Pasian in a zakna koi kilawm ding, Pasian biakpiakna koi siangtho ding cih pen Topa dongin ah tua in na tum nak uh leh na music tum pen Pasian phatna man nei mahmah dinga, namtui dinga, khaninte hong luah lo in ah khaninte kihemkhia dinga, ahi zong kei hoihsak dan, kei uk dan, kei thangah dan ci dan a thu zong ngen lo a, nang hoihsak dan a na tum uh leh khanin in nang hong bawk zaw dingin, i pawlpi nawn khanin in ah hong luah kha ding hi. Tua ding pen i kidop ding maw? Pasian tate zanin hong gen khin kai ve. Gulpi i muitumte dote hi mawk hi cianga i kidop a thu ngetnget a, i hihna khempeuh ah Pasian i kohkoh kul hi. Thu nget ni lo kul hi maw? Kamsang nun pen dawite nasep pen Pasian in a mit honsak in ah mu mawk ahi ve. Tun zong Pasian in kamsang nu honsak bangin hong honsak le maw, ei lakah dawite bang zong om ding kithei lo hi. En khat veve biakinn sung hong dawite khawng om lo ding sa hi peuhmah lo. Sem lua. Kamsang nu genna khat bangah pen thu manpha a kigen ding, ama thangah nading, ama kikhel nading thu a kigen ding laitak lian khawng in ah tua minu mipa khat pen pelh lo a, a taikhiat loh phamawh dingin phung tawh sapna ahi zongin thu phamawh khat peuh ahi zongin omsak in ah tua a thungaih kibotsat ding, kipelh dingin ah tua bangin ah na sem zen hi ci. Tutna awngte khawng ah zong hong tu thei hi ci maw? Jesu kihta lo a, a gei-a a paipai, a ut leh mualsang dawn a paipih, a ut leh Jerusalem biakinn kui tunga a paipih Satan pen nang le kei hong lau het lo ding hi. Ahi zongin a thu khatah dawimangpa lau khat om hi. Kamsang nu gen mah hi maw? Lungsim takpi, lungsim khempeuh tawh Topa mai-ah Topa bek mah mitsuan ngeungau a thungente kiangah om zo vet lo, om thei lo hi ci e. Satan i zawhnop leh lungsim taktak tawh thu ngen ding. Awng ngop ding zong hi tuan kei e. Jesu in gam sungah pai a thu ngette kiko baba tuan lo e mate. Lungsim sungah i nget zong Pasian hong tel peuhmah leuleu. In tua ahih manin lungsim taktak tawh thu a ngen mite pen Topan thei lua maw, lungsim sungah zong kawikawi Pasian ahi ve. Tua ahih ciangah hong tel lua in ah lungsim takpi tawh khukdin a thu ngen. Kei nidangin ah i pawl ka suak cil lai khawng thu ka nget ciangah khat veivei ihmut bang a suak luatte lumsukin ka lupsa khawng ngen thei kai ve. A thungen bel hi veve maw? Pasian zong hong dawn veve tampi om in cia. Ahi a khuanungah i upna tawmkhat, i theihna, i muhna hong kibehlap teh Pasian i vangliatna ka muh behbeh tak ciangin ah vantung leitung a bawlpa, vanglian Pasian, ni le kha a bawlpa a bia hi hang a, tuapa tungah thungen hi hang a, bang hanga kei lupsa tawh thu ngen diatduat lai hang. Tua ka phawk takteh khukdin a thungen, thu khukdin lo a thu ka nget ding piangsak zo nawn mahmah lo kai ve. Tua dingin mimal kim Topan thupha hong pia hen. Pasian a letna, Pasian ama i thupitna, i tel semsem le maw, zahtak semsem, i thunget dan khawng zong maw khat veivei ngaihsunsun leng, Pasian zahtakin a zia tel leng i thunget dante, amah mihing in hong om leh a kilawm lo tam lua maw taw, a kilawm lo tam lua. A hiang tuate pen hun sau deih manin gen kei ni. In a hiang thu khat a bel Pasian in a i siam lohnate Kha Siangtho in hong lepsak, tua pen i hamphatna hi. Tua ahih manin ah thu ngenin ki-ap peuh leng, Topa hong piak i siamnate khempeuh, i talentte khempeuh pen Satan i deihna lamah kizang lo in ah, Pasian minthanna lamah kizang in ah, Pasian minthang dinga Pasian in ah i biakpiakna, i phatnate khempeuh Topa hong sang ding hi. Tua ding pen tuni-a i kideihsak bulpi ahi hi. Kha leh i hunte zong hong kicing ta in ah, i hun a khak nuam lam hi ta hang. In dena kamsangnu lai-atna khat sungah ka gen nop lai khat bang om hiam cih leh, Selected Messages mah, laimai bu 2na laimai, bu 2na laimai 121na sungah bang na gen hiam cih leh khanlawhna. Khanlawhna pen mi tampite in ah gamlum masak a, ko youth camp lai-in khatvei hun hong kipia in ah, a khangno makaiten pen music a hoih pen, a ngeih pente set bang a lian pen kawm in ah, tua bang maimai hi lo, a gei nai om leng hih khawng kheng gawp ahi ve. A tua khawng tawh makaite in ah youth camp a khangno pai khempeuh pen diang ziahziah ding ci a, diang lote in dakhe tan, kitan mawk khawng kici mawkmawk ahi ve. Topa phat nadingin na khe bang hangin nang it lai na hiam khawng kici in ah, a ut lo pipi kidiangsak gawp in ah, dian ziahziah, na rok tai ning tawh diang ziahziah mai. Ko papi pawl, hun zang pawl bel diang vet lo in tu kai ve uh. Tua dan a gamlum hethatna, dianna tawh kha khanlawhna a piang ding sa dan uh. Pawlpi dangte zong tua dan zang pian veve. Hih lasakna worship tawh nasia taka kipeipei, kipeipei, kibatbat phot in ah, tua tak ciang a khatvei bang Tahan ah, ka makpa uh nu hong sihna, Sigal a ka pai leh, tua dan a Sigal a theihsa pen hong batbat in hong revive, hong sei dei phot ta dih uh. Tua dan pen tu lai khanlawhna man lo i cihte i paizia hi maw. Hin khanlawhna man taktak, pianthakna man taktak pen bangci bangin na gen hiam cih leh, tua sungah a masa penpen in ah ei lam pan a, ei mihing lam pan a i sep, tua kha khanlawhna i ei mimal tungah hong tun theih nading a i sep loh a phamawh a masa penpen a thu in bang hiam cih leh, khatna ah i zat sasate mah mawhna kiphawk limlim ding, tua mawhna kisik kik ding, in Pasian mai-ah kisikna mantak tawh pulak ding. Tua khit ciang kiniamkhiat ding ci. Zingsangin zong kiniamkhiatna tampi gen khin a ngei, za khin a ngei maw. Thu um khat i hih nak leh Kha Siangtho pen tui tawh kigente hi, kibua kici. Kongah tui va bua leu cin ah, tuipi pa khat bua leng, hia lampi ah a niam lamtengah tua tui hong luang ding. A kham lamtengah tokah ngei lo ding. Guang zuk a hawk hong luan tak ciangin ah a ngiamngiam lamah tui hong luang hi. Lui khempeuh pen a ngiamzaw lamah luang hi. Tuni-in lungsim a kiniamkhiatte lamah Kha Siangtho tui hong luang ding hi. Lungsim niamkhiatna pen Jesu lungsim hi. Tua ahih manin tua lungsim niamkhiatna pen ei tha tawh zong kiniamkhiat zawh ding hi lo zel a, Kha Siangtho a kia Jesu mahmah sam a, i lungtang amah i uksak ngiat a, amah i kimakaihsak ciangin ama lungsim, Philippi a lian 2 sungah bang ci ta, Jesu lungsim note sungah om ta hen ci mawk hi. Thu um Pasian tate pen Jesu lungsim bang a nei ding, Pasian Jesu a sun ding, Jesu na phak, Jesu mah bangan, Jesu nuntak zia na phak dongun Khazih sungah khangto un ci Paul in maw, Efesa a lian 4 sungah. Piangthak naungek dinmunah nui thei kap thei bek ciangah khawl lo ding. Piangthak dingin, piangkhang dingin, piang picing ding Topan deih hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia hen. tuhun mi piangthakte piangthak man naungek dinmun a om om uh maw, singlamteh bul tengah kilehleh uh, khangto thei tuan lo, a mi gensiat la pai tuan lo, a nek a dawn la pai tuan lo. Ahi hanga Pasian phatna teng tawh kivial vaivai in, tua teng pen amau a sen sang lua kisa. Naungek dinmun a tucipte, naungek dinmun a tucip leng mihing i pian man bangmah om lo mate. In khangto ding, an ne thei ding, na sem thei ding, lungsim pumpi khang dingin ni khat nite nu muan pa muan. Tuni la khangno teng zong na ne uh a, na nu na pa na naungek pana hong pattah cianga na sem thei, sum zong pai zong thei, muan thei a i omna pen Pasian le i nu i pan i neu tung nawi zu pana hong vak hong pattah tohtoh cianga hih bang dinmun a tung thei hi hi. Tua ahih man i nu i pate pen kisimmawh thei ngiat lo maw. Hih ciang i tun theihna pen i nu i pa hong vak man ahi ve. In tua ahih manin kha sungah zong naungek dinmun ciang bekah i tuttut loh ding maw. In kha, i kha lam khangto ding hi hang. Pianthakna pan piangkhang dia piang picingto ding hi hang. Tua pen Topa geelna hi. Piangthak mite pen piangthak bekah tucip lo ding, khangto ding, picing ding. Tuni-in ah tua ding pen Topa in hong deihsak hi. In si le sa lawpna lian pen nuam mahmah veve e. Music khawng a nuam thei, ging hoih theithei le lasiamten la hong sakte tha kingah mahmah. Ahi hang tua bek tawh thangahna pen Kha Siangtho a pha kei leh tua music te om lote tha kingah nawn lo. Tun tu laitaka thangah mahmah teng lianin i mei hong mitcip henla, i keyboard hong ging thei nawn kei henla, hih i mic hong ging nawn kei henla, tumging khat zong kizang thei nawn kei henla, awletna khat zong ging nawn kei leh i lawp veve diam? La i sa veve diam? I kikhawm veve diam? Tua khat hong om ding hi maw. David pen bangmah music khat zong om lo, ama bawltawm ahi nengneng khat tawh tha ngah mahmah in Pasian na phatphat hi. Pasian in amah tawisang hi. Tuni-in music ka zong lungdam ni, tha ngah ni, a sia hi kei. Ahi zong tua bekah i kingak khak a Kha Siangtho hangin ah kha khanlawhna tawh Pasian a phat, Pasian thu sungah nuam a sa i hih toh beh lai ding pen ei a ding i kalsuan nading khat om lai hi a ci nuam i hi hi. Tua hi peuh le pen koi mun koi munah i om zong, pawlpi neu ah i khualam i ciah ciangin i pawlpi tagah mahmah dingin music nei zo lo khawng hong hi kha leh tha ke tuan lo ding e. La sa veve ding. Tun zong pawlpite kei kepna sung bangah, Kali Circle sung bangah guitar mawkmawk tawh la a sa tampi om lai hi. Keyboard a zang lo nih le thum om lai hi. Amau pen tua hang lungke tuan lo, thanem tuan lo maw. In pawlpi liante pen music hoih nono kizang in tua ciang bel tha kingah zaw deuh ve. Bang hang? Tumging hoih nono za ih cianga nopci zaw hi ven. A leitung lam pan maw tawh tha kingah. In ahi hangin ah, denai ci mah bangin ah i sungah Kha Siangtho in na hong sep nak a, kha khamuanna, lawpna mantak i neih nak leh koi mun koi munah, pawlpi tagah munah i om kha phial a, guitar bek omna munah i om kha phial zongin ah Topa min phat nuam veve ding, thakiam ngei lo ding. Tua dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. In i Lai Siangtho simna mah bangin ah mite etteh tak a cing dingin ah khangno khempeuh i gamtatna, i kampauna, i music tumna, i lasakna, i sep i bawlna khempeuh ah Topa in ah pauban om het lo ah etteh tak a cing i hih theih nadingin tuni a hong makaih Kha Siangtho Pasian in mimal kim hong makaih ciat ta hen. Lungdam mahmah hang ei. Tu-in ah hong gen beh kei ning, kicing mahmah in ah mimal khat ciat in ah kilamthakna le khantohna, Pasian tawh kinaina a ngah dingin hong lamen ing. Hun zawhna la dingin ah ZBC ah 388 sa ni in ah, tua i sak khit ciangin ah pastor pa thungetna tawh hun khak ni in ah, tua ma in ah mai hun sehna hong nei ning in ah, tuni tak a ding pen chairman dingin ah AY department pan hi in ah, sermon pen Sia Mung San hi. In mai hun a dingin ah chairman sem dingin ah Sabbath School Department ah zingsang lam maw. Hi in ah Pastor Pau in ah sermon hong nei ding hi. Device Service ah chairman dingin ah Elder Pau Khan Kim hi in ah, hukdin thungen ding Pastor Daniel Mung, sumpi hanthawn ding Sia Tual Lian Thang, sermon dingin ah Evan Mung San. Tua ciangin ah nitak lam AY hun a dingin ah chairman dingin ah AY lam pan hi in ah, tua ciangin sermon dingin ah Sia Mung San in mai nipi ah hun hong ngah thei lai ding manin ah a tam thei thei tua leh i lawmte mate tampi tak zawn in ah thu ngaihpih ni cih hong hanthawn nuam ing. Tua khit ciangin sumpi, tuni sumpi hong zasak ning ei. Sabbath Hi, lungdam. Tawpna la. Bit ding ni. Topa tawh tonkhawmin bangbang piang ta leh, ama lampi uh mial hang ama nungzui-in, na galte nong nei-in a lauhuai hangin, Jesu tawh ton leteh kitak ding om kei. Tonkhawm in, hangtak mai nawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin ama tawh pai-in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawmin na paina peuh ah, khuamialna lim sungah lam hong hilh ding hi. Ama bangin na lampi hong tangsak ding, keugaw gam zong lo no na hong suaksak ding. Tonkhawm in, hangtak mai nawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin ama tawh pai-in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawmin nang tungtawn na khen, hong thupiakna bangin na gamta ding hi. Hong sawlna bang bangin ama tha muangin, Jesu nung na zui leh na khial ngei kei ni. Tonkhawm in, hangtak mai nawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin ama tawh pai-in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Lungdam ung ei Topa, kicing ta kei le ung na tate kong ki-apna uh, kong thumnate uh nong sang a, ka hunte uh, device service hunte nuamtakin hong kipatpih in, nuamtakin ah hong zosak na hih manin, na tungah lungdamna thakin hong ko kik ung, na minthang tawntung ta hen. Pa Pasian, kong biakpiaknate uh le na thute ka kikupna khempeuhte uh, mihing lam panin kicinna om ta kei leh Topa nangmah in namtui biakna in hong sansak inla, thupha hong piaksak inla, mimal kim a dingin Topa, ka zak uh thumanpha in kei a gen hi loin nangmah in kei kam na muk zangin ah, ko i kitangsap thute nong pulaknate mimal kim in telsiam a, mailam ka nuntakna uh ah nangmah deih danin ah nangmah hong phat thei, nong piaksiamna pilnate a zang thei, cihtakna le thumanna tawh nangma ading le ka nasepna uh ka pi ka pute tungah a nungta zo, a nungta siam a, nangma maipha le mite maipha a ngah mimal kim ka suah theih nadingun thupha hong ngahsak kim ta in. Topa Jesu min tawh lungdam ko-in ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Amen. Kei le i hunte a ban a pai ni na, lungdam.